Yawqha taq-euq mirkhanq-anr bae nae yawqgar yawqjir ghaeluf taef-a. Aerkhawf ni aqdui-anr siqnya luf-eu nar heugar lafkhoer khawf jawrluf nga lawr lawr. Nar teumirnae aqdui ha noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw kar-euq aqjeq mirnae nga nar, aqdui-euq nymr pyeuflar lawnmr aqjox-aer law maqsiq-awr. Nar teumirnae-euq noeq maqpar dov paq aqyawf ha jir ni pyurshuir myawqganq maqaer, khoernav maqtser-aq nuima cawv-ir taq-eu hmq lawr. Khoer nuima ardzaeq-aer maqya cawv ni laer guiqlanq shar caw kar-eu tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaq zaq lawnmr-aq, mirtsaq heu siq-anr bae jav-eu jeq-anr bae nae myavjir jir nuikhanr javluf nya. Miqyaer-or, aerkhawf ni nawr ngaq ha-anr bae nae khoernav maqtser poeq-eu jeq myavjir jir lar paq-aer ghae-eu jeq bifnaeq laf-a. Nawq-euq lafkhoer nuikhanr shir, nawq-euq lafkhoer laqkhaq caer caer daefnya heu mae. Miqyaer-or, haeq ngaq ha heu nymrkaq lafkhoer bae nae ircuf dawq, mirbyav byav, pyurshuir myawqganq byov myavjir dawqtawvluf Miqyaer-or, haeq ngaq ha heudeuq byov-eu navmaqtser-aq, nuima taqbi byov-ir naeqlaf. Miqyaer haeq nymq-anr ya lafkhoer bae nae ngaq ha aqkaqzaq heudeuq heumyav ghaq shaqlar-eu gar yadaq luf-eu-aq, Miqyaer-or, nuima nawq-anr naeq-aer garmanr taq-ir maqngeur, nawq-anr sharpov lar nyani cawba naeqlaf. Nawq-anr naeq-aer nawq-eu dawqpae tanq-anr lar nyani cawba naeqlaf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-or, ngaq ha ghaq baq-eu tsawr bae nae nawr ghaq khav ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae ngaq ha ghaq baqluf ngae nawq-eu dawqpae jawr ngae tiqjawr ngaq ha ghaq khav nya ma. Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha aqkaqzaq heu taef maqngeurni, yawqjeuq yawqca navluf gardzaq garkawv heukawv nae tafler-awr ya shaqluf-eu gar, Miqyaer-or, nawq-eu baoq yawshaef khanqsaer bimawr naeqlaf lawr. Nawq-eu gaq-eu jeq hawmawr ngae tiqjawr nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni nawr gar mr naeqlaf. Ngaq ha heudeuq lafkhoer bae nae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer guiqlanq shar caw-eu nuima jir dawv-anr naeqlaf lawr. aqdui nymq-mr pawqtsuif pawqdmq dmq-eu maqyaef-a arlawr. Aerkhawfni nawq-eu ngaq-euq aqlaf bafdir-awr nae, ngaq-euq aqlaf nae nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-euq nuima nae, ngaq-euq saflar nae nawq-anr jaceuq ma laer aermawf-eu mae. Aqlaf bafdir-eu heu-aq, ngar yawq, ngar nawq-anr baenae nuinanq nuiyu-anr ma, nawq-anr baenae nuima taq coer ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui pawqtsuif pawqdmq dmq maqyaef lawr hawr khawfni, aqlaf bafdir-awr nae nuima nae dawqcar-eu bymr car-awr nae, ngar nawq-anr jaceuq ma Miqyaer-or laer aernaeq kar-eu. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, Miqyaer-or jaceuq, nuima saflar lafkhoer nae jaceuq ma. Yawtsaq yawdawr Miqyaer-aq, nawr tiqghaq deuq ghawqmya dawrtaq uvlanr sar ma. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, Miqyaer jaceuq, nuima saflar lafkhoer nae jaceuq ma. Yawtsaq yawdawr Miqyaer-aq, nawr tiqghaq ghawqmya dawrtaq uvlanr sar ma. Uqmir dawqtawvluf uvlanr-eu Sanqpaq nawr pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, hae ngaq ha jan nya. Ngaq ha mirtsaq heusiq-anr bae pyeuflar luf-eu jeq heu-aq, ngaq ha bipiq bibyov ir-eu maqngeur-eu, ngaq ha nawq-eu dawqpae bilar paeni gharduq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, hae ngaq ha ghaq baq luf-eu tsanr baenae nawr ghaq ka luf-eu mirnae nawq-anr ghoe ma. Teumirnae Miqyaer-or, hae ngaq ha haeq gar jawrluf-eu tiqghaq taq-eu yawqjeq, garkawv heukawv, ircuf danlar, mirbyav byavlar-eu baqda barnae shaqluf-awr nae oekeuv taq-euq heu-aq, Miqyaer-or, ngaq ha, ngaq ha-anr baenae pyeuflar lawnmr-aq maqsiq. Aerkhawf nae aqyawf-euq gharduq nawr nuisar bif-eu ghaq pyeuf nga laer mawrlar mir-a. Teumirnae ngaq ha yawshaef khanqsaer heugar jir ni nawq-euq guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Aqyawf heulof-aer jawrnya-eu heu-aq, Miqyaer-or, aqyawf nawq-anr nae oe-eu nuisar of jeq za-euq mirnae nga laer ngaq ha hawmawr nya-euq ma. Teumirnae Miqyaer-or, nuinoeq yagar gar noeqshaq khanqlanr heu dawqtawvluf-anr baenae nawr yurdzae naeqlaf siq. Heulof heulof lafkhoer baenae lavtsoeq lar-eu jeq, nawq-eu dawq ngaq ha maqya gaq ni, nawq-eu dawq-anr ngaq ha maqha maqmawr nyani, nawq-eu dawq-anr maqnar haqsiq nyani ngaq ha-anr bae lavtsoeq larluf-eu dawqtawvluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzaeq ma. Ngae tiqjawr Miqyaer ngaq ha nawq-eu dawq ghovshiq ghovshaw nya lar ma. Teumirnae nymrshawq ya lafkhoer ngaq ha nawq-anr car-awr jaceuq heu nawq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawshawr jeq dovdaq-eu lof-aer, nawq-euq maeqshi dovlar ngae, nawr hageuf naeq-eu lof-aer durni, ngaq ha nawq-euq tsawrhaq pyeuf-eu nawq-anr car-awr jaceuq heu, nawq-euq maeqshi yawshawr jeq parbi pyeuf naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Baqda Miqyaer jaceuq ma. Ngar luf nuikar nya taef-a lawr. Aqma nae tser hawr nae, saqlaqma burdawv-anr bae lafkawv taef-aer hageuf kar-eu. Uqshaqpar laqkhaq caer-awq. รู้ พระเอกของฉันให้คุณเรียนดึกเมื่อคืนใช่ไหม โอเค ตื่นเต้น ฉันตื่นเต้นมาก เพราะว่าทุกครั้งมีโอกาส มีเวลาอยู่ที่พระคำของพระเจ้า ฉันได้รับพระพร แล้วก็ ตึงเด่นที่พระเจ้ากำลังเปิดเผยในเล่มกาลาเทีย รู้สึกว่าเป็นบางสิ่งสำคัญเพื่อคริสตจักร Mircif arnavni, arnav armyav laf-anr keuvni dzawgeuf-awq jir ngir arlawr. Iqnan yawshuif shuif aqduimaf par laejae dav ma-iq. Aqma Nancy nya-eu laqkhaq caer mir-a jeq. Yaerbof yaerdawq nae aryamq ya zmq-awr nae aqduimaf nae tiqkawv lof par ya dzawgeuf lar-eu heu khawf ni aqlawr lawr nar, Gaqlaqtiv sanqbof heu lafkhoer mar-aer ngar dzaeq ghawqmya jeq Miqyaer panmaeq gar yamawr-eu mirnae lawr. พระคัมภีร์เป็นเล่มเดียวในโลกที่มีพระสัญญา ถ้าว่าใช้เวลาในเล่มนี้จะได้รับพระพร จะมีอิทธิพลในชีวิตมาก Yaerbof heu lawr mirtsaq khoertav-euq pardmq ghawqmyani jav gar nae, Jarlif pardmq heu lafkhoer taef ngaq Miqyaer-euq dawqma sarjax anr nar aqduimaf-euq gar aryamq zmq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawqma sarjax aqduimaf yasiq nya-awr aqdui jir guiqlanq za nga arlawr. โอเค เราอยู่ที่บทที่ 3 วันนี้ แต่ฉันจะถอยกลับนิดหน่อย ให้ทุกคนจำไว้ทำไมเล่มนี้สำคัญ Aqduimaf iqnan-aq, oerjeq dzawdeuv smr gar bae dzawle arlawr, deuvma smr lafkhoer aerkhawf nae arcir ceuv jiv khof-ir mawf nya arlawr. ได้ ฉันทำได้ โอเค ที่จะให้คุณจำไว้ โอเค เมื่อพระคัมภีร์เดิมจบ แล้วก็พระคัมภีร์ใหม่เริ่ม เรามี 400 ปี ที่เราเรียกว่า 400 ปีที่เงียบ Aqduimaf danqbae ngae nae lof danqbae maqlawr lawr, yaerbof yawoer khoer jir-awr nae yaerbof yawshuif lafkhoer maqlar keuv-euq khoer aryamq lafkhoer 400 khof ciqcur savni jav-eu aryamq laer lawr lawr. เมื่อมาลาไคจบ คนยิวมีบัญญัติ กฎระเบียบ 252 แต่เมื่อพระคัมภีร์เริ่ม อุ๊ย เพิ่มเป็น 613 Maqlaqkir jir-euq naeq-aer arlawr gawr dzaeqlar-euq heu 400 khof-eu lafkhoer arlawr, tserjeq yarjeq lawr zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq teu lanqlar-euq arlawr heugar aertaq nga lawr, arlawr aqduimaf-anr yamawr nga lawr. Lanqlar-euq khoer lawr arlawr aqyuif nyir deuq heu 252 arlawr nar, 252 laer lawr heu par lanqlar-euq arlawr. Nar yawjeq lanqlar nga laer aqmyan siqlar nga nar, yaerbof yawshuif khoer danqbae lar nga khoerngae hawr-eu siqlar nga arlawr. ไม่รู้ มีบางสิ่งเป็นธรรมชาติอยู่ในมนุษย์ เราชอบกฎระเบียบ เราชอบพยายามคุมคน แล้วก็เนื้อหนังของเราชอบเพิ่มกฎระเบียบ ชอบตามกฎระเบียบ Tsawrhaqzaq-eu lafkhoer tov-aer saevdzeuf tov-aer tiqjeq anr nga arlawr, maqaer nyani lawr maqaer nyani. Zanrtaq khoftaq-anr gaq-eu maqngeur nar, heujeq heulof mr nar heulof pyeuflar de laer aer-eu heulof ghae-eu heu saevdzeuf heu anr lawr. โอเค แล้วก็ฟาริสีกับซาดูสีชอบมากที่ ซาดูสีชอบมากที่สุด แล้วก็ชอบให้ทุกคนรู้สึกว่าผิดตลอด เพราะว่าไม่ได้ตาม 613 กฎ Nar heu-aq arlawr, Paqliqsaer hawr Saqduqgaer deuq zmq-eu keuka pyeuf nga arlawr, 613 ใช่ไหมคะ 613 hmq jeq laer laf maqngeur nar, dawq laer laf-eu, aqyawfmaf nae taqdov taq-eu gar maqcan tae-euq ngeur nar, gar heu lafkhoer nae zmq-awr darshir lar-euq lawr arlawr. แล้วก็อาจารย์เปาโลเป็นฟาริสีที่มีชื่อดัง ไม่มีใครรู้พระคัมภีร์เท่ากันเขา เขาฉลาดมาก แล้วก็ไม่มีใครรู้กฎเท่ากัน อาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลเข้าใจที่พระคัมภีร์เดิมสอน แล้วก็ชอบมีกฎระเบียบ Nar, ghaqkhaer Pawrluv maqpyeuf lar khoer Sawrluv laer kur mae lawr arlawr. Arjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf lawr arlawr, Paqliqsaer-euq zanrtaq khoftaq teu gor duidui-eu tiv-anr, gor dzaeqdzaeq-eu tiv-anr yawf dzaw keuv nga. Teumirnae aqyawfmaf zanrtaq khoftaq taqduf jawrni siqnya jir nga. Nar aqyawf jir ni teu hmq-anr tov lof zmq-eu teugar-anr arlawr, Yeqsur Kali-anr maqtanq puq lar ngae teugar gaq nga arlawr. แต่เมื่ออาจารย์เปาโลพบพระเยซูคริสต์ แล้วก็พระเยซูคริสต์ เขาชิมพระคุณของพระเยซูคริสต์ที่ยกออกต้องตามกฎระเบียบ อาจารย์เปาโลรู้สึกว่า โอ้ นี่เป็นหวาน หวานมาก Nar Yeqsur Kali-anr yatanq puq ngae tiqjawr, zanrtaq khoftaq teudeuq, zanrdawq khofdawq teudeuq yurdov dzaenaeq laf-eu gar-anr, yurdov dzaenaeq laf-euq nar, puirpyaeq-eu jeq za-euq khoer jeq-anr aqyawf yamyaeq haw, yatoeqciv haw, yadzaq haw ngae tiqjawr, ur, arnavni coer nya heu, arnavni muiq nya laer aqyawf yasiq nga arlawq. แล้วก็อาจารย์เปาโลเป็นคนที่เริ่มคริสตจักรที่กาลาเทีย แล้วก็รักคริสตจักรนี้มาก แล้วก็อาจารย์เปาโลอยากให้เขาเข้าใจ เมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์ ไม่ต้องทำอะไร รับเชื่อพระคุณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต ไม่ต้องทำอะไรอีก Nar ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv Kalizaq armawr yawf nae bae nga arlawq. Teumirnae guiqlanq yawdzanr-euq garkawv heu, Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq ngeur nar, zanrdawq khofdawq teu-aq maqpar loq mae laer ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr bisiq nya mawf nga. ลูกอ่านนี้ให้ไหม Heu tiqkawv lof guiqlanq ma arlawq. Mrshawr-eu tiq nyiq smr, mrshawr-eu yawlaeq maqanr-aq, tsaq-awr dawr-eu mae laer Miqyaer nae dartsaev-euq. โอเค ในพระคัมภีร์กาลาเทีย อาจารย์เปาโลพูดมากสำหรับการให้ การได้รับ ไม่ ความชอบธรรม ความชอบธรรม Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv ghawqmya dawq ngaeqtaq arlawq. Dawr tsaq-eu jeq arlawq, tsaq-awr dawr-eu laer heu za-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, Yeqsur Kali-euq baqdanae tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq garkawv heu ghaqkhaer Pawrluv ghawqmyani ngaeqtaq mae arlawq. การทำให้ชอบธรรมเป็นที่ประกาศ แบบเราขึ้นที่ศาล แล้วก็มีคนที่บอกว่าไม่ผิด คนนี้ไม่ได้ทำบาป บริสุทธิ์แล้ว Tsaq-awr dawr-eu garkawv heu arlawq, aqjeq-anr mawrlar nga aernar-aq, nawr tsaq-awr dawr mae de laer darshir-eu maeqshi lawr, yarkhaq dar-eu ghaq-euq maeqshi jawr ngae tiqjawr heughaq yawtsaq yawdawr nga laer dovlar-eu arbar khoer arlawq, arnavni muiq-eu nga. แต่เรามีศัตรูที่ไม่อยากให้เราลืมอดีต แล้วก็พยายามให้อดีตกลับมา แล้วก็กล่าวโทษเราข้างหน้าพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์อยู่กับเรา แล้วก็บอกว่าล้างกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ บริสุทธิ์แล้ว Yeqsur Kali aqduimaf-anr nawr-aq tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar dzeur-euq mae de laer aqduimaf-anr cawba le-awr aqduimaf-anr aernoeq luf ngae, aqduimaf-anr ghaq bif luf ngae, naef saqdaq ghaq nar, aqduimaf daefzir dzeurlaf-eu jeq yurlaf yurlaf-aer beuv-anr laf nga lawr gar binoeq dovlar-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali nar tsaq-awr dawr-eu jeq aqduimaf-anr bif dzeur maqde laer aerluf nga lawr arlawq. เราดูในกาลาเทียบทที่ 20 อันนี้ ใช่ Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 20 lafkhoer aqduimaf heu tiqpov hawlar ma arlawq. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, ngar Kali naeq-aer lafyaq-euq khoertav bi taftaeq-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Khoeruqtaf, nymq-mr ngar shiqshaq paw yawdaef daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. โอ้ นี่สุดยอด เข้าใจนี้ไม่ง่าย แต่เมื่อพระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขนเพื่อความบาปของเรา เมื่อเรารับเชื่อ เราตายกับพระเยซูคริสต์ แล้วก็เรามีชีวิตใหม่กับพระเยซูคริสต์ Yaerbof heudeuq-euq dawqtsuif nar arlawr, uicuiv ghovshaw-awr yawshaq-eu paq. Aerkhawf, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-euq nan-anr nae bi tafsaef-euq nan-anr nae, aqdui khawf nae-aq heugar bi tafsaef, bi tafsaef-euq khoer-aq, aqdui-euq iqbax Yeqsur Kali naeq-aer bi tafsaef dzeur-euq gar aermawf nga lawr. แล้วก็ชีวิตที่มีตอนนี้เป็นเดินในความเชื่อ เชื่อพึ่งพาพระเยซู เพราะว่าบริสุทธิ์แล้ว Aqnymr aqduimaf zmqluf-eu daefzir heu arlawr, iqnan aqduimaf canluf-eu kuirtof heu-aq, tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar-awr nae Yeqsur Kali-euq shawr-eu jeq aqduimaf hageuf dzeur-awr nae, tsawrshawr pyeuflar-eu lof-aer aqduimaf daefluf-eu jeq pyeuf-eu nga arlawr. โอเค ปัญหาที่เกิดขึ้นที่กาลาเทีย เมื่ออาจารย์เปาโลเริ่มคริสตจักรแล้ว อาจารย์เปาโลไป แต่มีคนยิวบางคนเข้ามา แล้วก็คนยิวที่พยายามบอกว่า รับเชื่อพระเยซูเท่านั้นไม่พอ คุณยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่ ไม่บริสุทธิ์เท่ากันเรา ฮะ เพราะว่าต้องตามบัญญัติที่โมเสสให้ด้วย Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv Kalizaq mur bae-awr nae maeqpaq ghae jeq maeq jir-euq nar, yawf beu yawqgar yawqdanq bae gharduq irdov ngaq lawr, Gaqlaqtiv pu-anr nae. Aerkhawf ni Yurdav tsawrhaq tiqdeuq nav lar ur-awr nae, nawmaf mr teu maqbyan nga, ngamaf lof-aer maqkeuv nga laer tov lof aerlar ngaq. บางครั้งเราทำแบบนี้ด้วย บางทีเรารู้สึกว่า โอ้ จบ ABS 3 กำลังเรียน ABS 6 ฉันบริสุทธิ์กว่าคนอื่น แล้วก็บางครั้งเราจะมีท่าทีแบบ โอ้ ใช่ คุณรับเชื่อใหม่ๆ แต่ยังไม่รู้เท่ากันฉัน แล้วก็บางครั้งเป็นบางสิ่งธรรมชาติของมนุษย์ ที่เราอยากให้เปรียบเทียบกัน แล้วก็ให้รู้สึกว่าเราบริสุทธิ์กว่า หรือเขาบริสุทธิ์กว่า แล้วก็ไม่ดูแบบพระเจ้าดู Yawjeq majeq aer ngae lawr, aqduimaf ABS 6 dzawluf ha, ABS 3 deuq-anr bae hawkhaeq lawr, yawjeq majeq taef-a de. Nawmaf tov hawlof-aer maqngeur. ABS 3 taef mirnae ngaq ha lof maqsiq nya keuv-a teu-aq laer lawr, heulof haw heu khawf ni-aq, yawmuiq maqngeur-eu mir-a lawr. Arlawq, aqdui ha dzaeqle laer heujeq-aer aqbar dovlar mir-a lawr. Arlawq, เราไม่ได้เรียน ABS 3 ABS 6 เพื่อคนอื่นจะประทับใจกับเรา หรือเพื่อพระเจ้าจะรักเรามากขึ้น ไม่ใช่ เราเรียน ABS 3 กับ ABS 6 เพราะว่าเรารักพระเจ้า แล้วก็เราอยากเข้าใจพระคำของพระเจ้า แล้วก็รู้พระคำของพระเจ้าจะมีผลในชีวิต นี่เป็นเหตุผลที่เราเรียน ABS 3 ABS 6 Aqduimaf yaerbof dzaw-eu heu-aq, tiqghaq khoertav tiqghaq dzaeqle laer janr haw gharduq dzaw-eu maqngeur. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae aqduimaf-anr aqjox-aer maeqnaeq laf nya laer, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf-anr tiqgov larni gharduq dzawgeuf laer aqduimaf dzawluf-eu ma. Arlawq. โอเค ในกาลาเทีย อาจารย์เปาโลกำลังเปรียบเทียบบัญญัติกับความเชื่อ มีคำบัญญัติ 32 ครั้ง แล้วก็ความเชื่อ 22 ครั้ง อาจารย์เปาโลพยายามให้เข้าใจ เราไม่อยากอยู่ใต้บัญญัติ เราอยากอยู่ที่ความเชื่อ Ghaqkhaer Pawrluv laer arlawr, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr laer ciqcaev luf-eu teu zanrdawq khofdawq paw nar 32, guiqlanq yawdzanr paw nar 22 dawq byanni lawr tov lof-aer ciqcaev dov taq-euq jav nga. Arlawr aqduimaf nar, aermawf-eu nar, zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu teu beu laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu jeq maqmawr lar nya. Arlawr, บัญญัติเป็นเกี่ยวกับเชื่อฟัง พยายามทำงาน ความเชื่อ เรามีอิสระเชื่อเท่านั้น แล้วก็บริสุทธิ์แล้ว Zanrdawq khofdawq nar, heulof yamr-a de, heulof yaghae-a de, heulof maqghae ni heulof maqjanr ni maqpyeuf nya de laer lawr. Aerkhawf ni-aq, jan-anr jeq nar jan nar jir mae laer heu heu taef mir-a lawr. Arlawr, โอเค แล้วก็ที่พระเจ้าอยากให้เกิดขึ้น เมื่อเรามีความเชื่อ แล้วก็เราเข้าใจพระคำของพระเจ้า เข้าใจความรักของพระเจ้า เราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ ฮะ เราจะไม่อยู่เหมือนเดิม จะเกิดขึ้นธรรมชาติในความสัมพันธ์ Aqdui jan-anr lafkhoer daef-awr Yeqsur Kali-anr jan-awr nae jan lof-aer daefcaw ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq saevdzeuf khoer aqdui daefzir nae dovlar nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer lawr aqyuif nyir deuq. แล้วก็อาจารย์เปาโลจบบทที่ 2 กับที่บางสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องเข้าใจ Aqjeq ghaqkhaer Pawrluv arlawr gar-anr Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq nga, aqduimaf tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq sor. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae. Zanrdawq-euq baqdanae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, Kali shir-euq-aq yawqngaef mae. ถ้าว่าเราได้รับความชอบธรรมมาจากบัญญัติ พระเยซูไม่ต้องตายที่ไม้กางเขน ฮะ เราต้องเชื่อ ฮะ เราไม่มีพระเจ้าจะให้พระเยซูทนไม้กางเขนแล้วก็ไม่มีประโยชน์ Zanrdawq khofdawq baqdanae aqdui tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav shirle-eu maqloq-eu, daefle-eu maqloq-eu arlawq. Gardanr maqtsoeq beuq lawr, Yeqsur Kali shir-euq teu lawr. OK, ฉันอยากไป อันนี้ให้แม่ หนึ่ง สอง สาม Heu tiqpov par gui maqsiq arlawq. Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, aqyawf nae aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Khoerpav nar, Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq yawdzanr teu aqjeq-a laer aermawf nga lawr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu-aq, Miqyaer aqyawf aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq mae laer nga lawr lawr. เข้าใจพระคุณของพระเจ้ายากสำหรับเรา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้ ถ้าว่าขี้เกียจไม่กินข้าว เราต้องทำงาน ต้องทำบางสิ่ง ถ้าว่าเราไปโรงเรียนแล้วก็อยากมีเกรดดี ต้องตั้งใจเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำบางสิ่ง แต่พระคุณของพระเจ้า เราต้องเชื่อเท่านั้น และก็ยากสำหรับมนุษย์ Arjeq guiqlanq yawdzanr aer teugar ghovshaw-eu jeq ircir cir yawshaq mya lawr arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha khoerjeq zani heulof yamr mae laer beu jav mya lawr. Heubeu zanrdawq khofdawq naeq-aer maqtaf nga de aqyuif nyir deuq. Gar maqmr nar beu, smrmuiq maqmuiq lar pyur maqjav hawq maqya dzaq-eu teu-aq, aqtav dovmar beu pyeuflar-eu jeq lawr. Arlawq nar, sanqbof dzaw ngae nawr yawmuiq-aer maqdzaw ngeur nar beu เกรด 0 เกรด 1 เกรด 4 laer ghae za-eu teu beu maqawq mya lawr arlawq. Dzaqmyawf taef-aer ya ghov taef-aer bafbaf-aer ya can teu beu aqtav dovmar laer pyeuflar-eu jeq teu-aq yasiq nya nga. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr aer-eu teu-aq, jan-anr lafkhoer jan nar za mae laer aer-eu teu-aq, teu-aq yawqngaef-aer za-eu jeq pyeuf-eu arlawq. เมื่อเราได้ยินเรื่องของพระเยซูคริสต์ มีบางสิ่งเกิดขึ้นข้างใน เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่า โอ้ นี่เป็นจริง ฉันต้องมีผู้ช่วย ต้องเป็นผู้รอดที่จะช่วย เพราะว่าฉันช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วก็เรารับเชื่อ เพราะว่าพระคุณของพระเจ้า Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq ngae tiqjawr, aqdui yawqha iqbax yawqha maqtsiq shawr nya mirnae, Yeqsur Kali-anr yaghoe mae laer aqdui yagaq mir-a lawr. Nar yawshawr saflar aqduimaf nuima lafkhoer gar mr-eu nar, ngar iqbax nae buq-ir mawf mir-a, puir pyaeq-eu jeq za mawf mir-a, Yeqsur Kali-anr hageuf ma laer heu aqduimaf noeqtsaev lar-eu aryamq jav mir-a lawr arlawr. แต่มีบางสิ่งที่คิดว่าเราต้องทำงานหนักๆ เราต้องไม่ลืมอดีตของเรา เราต้องทำงานหนักๆ แล้วก็พยายามแสวงหาพระเจ้า พยายาม พยายามใช้พลังตัวเอง แต่นี่ไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Teumirnae arlawr, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur maqnga laer. Teumirnae ngar ngaq-euq daefzir-aq yawmuiq muiq laer yadaef-a laer aqbar heubar lof-aer ma. Dzeurlaf-eu jeq khawf maqpuir pyaeq jircoer ni baf-awr nae cantae nga laejae-eu lawr laejae-eu jeq-awq maqmr laeq peuq, khoerjeq-awq maqjanr peuq lor-awq lor laer guqlar gar guv arlawq, shirlar gar guv laer-eu ghae lawr. แต่ฉันหนักใจด้วย ที่ประชุมวันจันทร์ เจ้าหน้าที่กำลังพูด มีบางคนสอนว่า พระคุณของพระเจ้าดีมาก เมื่อสารภาพหนึ่งครั้งแล้ว ไม่ต้องสารภาพอีก ทำอะไรก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่า รอเดียว รอเดียว ไม่เป็นแบบนี้ ฉันชอบพระคุณของพระเจ้า จะสอนสำหรับพระคุณของพระเจ้า แต่ไม่เชื่อ เราสารภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็หลังจากนี้ตามใจทำอะไรก็ได้ แล้วก็พระเจ้าให้อภัยแล้ว นี่ไม่เป็นที่พระคัมภีร์สอน Heugar guiqlanq yawdzanr garkawv-aer keuv nar khawf nae uicuiv yanrkhaeq khawf par jav mir-a siq arlawr. Dzeurlaf ngae gar ngaqma wancan ngae nar maqbawq bawq nar, เจ้าหน้าที่ tiq ghaq navnav yawqha pawq-anr mawr-eu jeq ya ngaeq ngae tiqjawr, tiq ghaq nar Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, iqbax pyaeq jir mirnae, iqbax tiqpov sharpyaeq nar-aq mae laer, maqpar sharpyaeq-awq ghaq mae laer aqjeq janr-awq janrnya mae. Iqbax sharpyaeq-aer maqpar lof-a Yeqsur Kali nae pyaeq jir mae laer, tiqpov sharpyaeq nar-aq mae laer, heulof jan-anr deuq khawf jawr nga. Yaerbof lafkhoer lof maeqmaeq lor-eq nyir deuq ma. โอเค ฉันอยากดูหนึ่งข้อสำหรับนี้ พระเจ้าบอกว่าระวังคนที่จะสอนผิด ที่จะดูแบบคนแก่ เป็นคนคริสเตียน คนที่รักพระเจ้า แต่จริงๆ มีใจเป็นหมาป่า โอเค ลูกอ่านข้างบนให้ไหม ภาษาไทยก็ พระคุณสุดโต่ง laer พระคุณสุดโต่ง lawr nar, การไร้ซึ่งธรรมบัญญัติ lawr nar, guiqlanq yawdzanr uqdzaeq paw-aer lawr, uqdzaeq dzaeq-ir-eu paw-aer lawr nar, zanrdawq maqjav-euq laer aer-eu heu lawr. Haeqgar lafov gui ma. Aqjeq mirnae tiqnyiq sor, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq na aqduimaf-euq lafkhoer urkhoeq lar-euq mae. Aqyawfmaf-aq, jawflaf ni ghae-eu jeq mrnya ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lavpyawv-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae laer maqhageuf-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq mae. Aqyawfmaf-aq, yarkhaq dar-eu gar yadaq ni, arhurba nae bidar tsaev taq-euq mae. Heu nar Yurdav tiq oeq lafkhoer nga lawr. นี่บอกชัดดี พระเยซูพยายามเตรียมใจ จะมีบางคนที่จะเข้ามาแล้วก็จะสอนผิด แล้วก็จะพยายามให้พระคุณของพระเจ้าเสีย ระวัง ระวังสำหรับคำสอนนี้ Heugar yaerbof lafkhoer aertaq-euq arlawr, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu teugar-anr maeqpyawv lar-eu, maeqbanq lar-eu deuq jawr mae laer yaerbof lafkhoer jir aertaq nga arlawr. Teumirnae aqduimaf yanr kar-eu. แล้วก็ตอนนี้ได้ยินมีคนอาข่าบางคนกำลังเทศนาแบบนี้ อยากให้คุณจำยูดาห์บทที่ 1 ข้อ 4 และอีกหนึ่งอย่าง อยากให้คุณจำไว้ ถ้าว่าพบกันกับเขา แล้วก็ต้องคุยกับเขา แปลนี้ก่อน Heujeq nymq-mr aqduimaf kalizaq ghanrcae lawr arlawr, heulof-aer maeqluf ghawqmya ghaq jawrluf nga. Sawqciq ghaq jir mawrlar nga de. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, gar Yurdav deuvma tiq deuvzaq oeq heu noeqtaq lawr arlawr. Aqyawfmaf ngaeqlar khoer yaerbof yur yur ngaeqlar. Yawqjeq navluf yaerbof yur yur ngaeq mae. Tiqpyaeq, tiqpav, tiqcuiv heulof yur yur ngaeqlar. Nar yaerbof-aq maqngeur-a laer maqaer nya-eu beu aqdui siqnya taq-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni-aq, jirjir ni aqduimaf ya haw-aer nga hawr-eu, haeqgar Yurdav sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer maeqbanq-eu deuq-aq dovlar mae laer heu bi noeqtaq mawf nya arlawr. อีกหนึ่งอย่าง เมื่อเราดูวิวรณ์ ในวิวรณ์ ยอห์นเป็นคนที่เขียนวิวรณ์ แล้วก็พระเยซูมาหายอห์น แล้วก็มีนิมิต แล้วก็พระเยซูเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากให้ยอห์นเขียนไว้ แล้วก็นี่เป็นเล่มวิวรณ์ Yorhaq sanqbof lafkhoer hawngae tiqjawr arlawr, Yorhaq-anr Miqyaer nae panmaeq-euq lof-aer, ghawqmya jeq Yorhaq boftaq-euq gar yamawr mae arlawr. แล้วก็พระเยซูพูดสำหรับคริสตจักรเจ็ดแห่ง แล้วก็สำหรับทุกคริสตจักร พระเยซูบอกว่า โอ้ คริสตจักรนี้มีดีสำหรับเขา คำนี้สุดยอด แต่คริสตจักรนี้ต้องสารภาพที่เขาทำผิด แล้วก็พระเยซูพูดนี้สำหรับเจ็ดคริสตจักร นี่ดีมาก แต่ต้องสารภาพสำหรับนี่ ถ้าว่าเราไม่ต้องสารภาพอีก พระเยซูจะไม่บอกโยฮันนี้สำหรับคริสตจักร Nar aqduimaf noeqdov lar nar arlawr, panmaeq sanqbof deuvma smr lafkhoer deuq urluf mae lawr arlawr. Kalizaq armur shif mur-anr sanqbof heulof bofnaeq-awq laer Yeqsur Kali nae Yorhaq-anr naeq-awr bibof khoer arlawr. Kalizaq armur shif mur-euq lafkhoer-eu Kalizaq armur heumur-aq heulof muiq-eu nga de. Aerkhawf ni heu-eu gharduq iqbax ya sharpyaeq nga, heu-eu gharduq ya aerdov nga, Yeqsur Kali lof ngaeqtaq mae lawr. Nar iqbax sharpyaeq-eu maqloq-a laer paraer-eu ngeur nar Yeqsur Kali ya sharpyaeq mae laer aqjeq-anr paraer taq-euq arlawr. โอเค เราเห็นปัญหาไหม เรามีหนึ่งที่พยายามได้รับความรักของพระเจ้า แล้วก็ไม่ใช่พระคุณ แล้วก็มีที่นี่ใช้พระคุณของพระเจ้าเกิน สารภาพหนึ่งครั้ง ไม่ต้องสารภาพหลังจากนี้ มารซาตานอยากให้เรามีปัญหา จะพยายามรู้สบายสบาย พระคุณของพระเจ้าพิเศษ แล้วก็เราต้องหาที่กลาง แล้วก็ไม่ง่าย Teumirnae naef saqdaq guiqlanq yawdzanr teugar lavbanq lavmov lar aqjox nga laer aqduimaf mawr lar taef-a lawr nymq-a lawr. Tiqghaq nav nav heu paw dzerdzaq-anr lafmar nar lafmar paw-aer sharpyaeq nar sharpyaeq-eu, aqjeq arcuiv-awq Miqyaer-euq bar pyaeqnaeq laf de, aqjeq arcuiv-awq Miqyaer-euq bar pyaeqnaeq nar khoer paw nar beu sharpyaeq dzeur ma nga, jov-awq daef-awq nga naq-a jav mae laer lof pyeuf-ir nga lawr. Teumirnae ghanrcae khoer janrtsaq janrle-eu khoer arcuiv yawshaq nga lawr. โอเค ฉันเคยทำนี้กับปี 2 กับปี 3 แต่จะกลับมาทำตอนนี้เพื่อคุณ โอ้ อ่านนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม Heu tiqpov gui ma lawr, khoerpav baeqte gui kar-euq tiq nyiq smr, aqdui Kali-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Nar heugar tiqpov par gui ma siq lawr, tiq nyiq smr, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Aqyawf-aq, mqsanr deuq hawr-eu aryaq deuq dawqtawvluf-eu khoertav uqduq pyeuf-eu ghaq mae. Heu-aq, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 10 nga lawr. ทีนี้อาจารย์เปาโลบอกว่า เมื่อเราได้รับพระเยซูคริสต์ เราครบ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เราบริสุทธิ์ และก็จะช่วยเราเป็นมีสำเร็จในชีวิตนี้ ครบแล้ว ไม่ต้องเพิ่มอะไร Teumirnae gar sheuqghae taq-eu aqdui Kali-euq lafkhoer byanlar-euq ma. Yeqsur Kali aqdui hageuf dzeur-euq ngeur nar, Kali-euq lafkhoer aqdui byanlar-euq ma laer heulof-aer aertaq nga lawr. โอเค อ่านนี้ให้ไหม Aqgar tiqpov gui ma lawr. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19 lafkhoer nawmaf-euq mawrdo tiq nyiq smr, nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae. โอเค เรามีสาม สามภาค สามภาค โอเค เราเป็นร่างกาย มีจิตใจ แล้วก็เรามีวิญญาณ Aqduimaf-euq mawr smq law aqcawq laer aer mir-a lawr. Arlawq, noeqtaq nya taef aqkaq dawq nar jav beu lawr. Smq law aqcawq aqduimaf mawrdo jav, nuima jav, saflar jav laer jav nga lawr. โอเค ก่อนเราเป็นคริสเตียนมีสองเท่านั้น Nar aqduimaf Kalizaq maqpyeuf lar-eu khoer-aq, nyiq law jav nga. Arlawq, nyiq law aermawf nar mawrdo hawr-eu nuima. มีร่างกายแล้วก็จิตใจ แต่เมื่อเรารับเชื่อแล้ว วิญญาณของเรามีชีวิตใหม่ แล้วก็เป็นสามส่วน Nar aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq ngeur nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu siq khoer-aq, aqdui-euq saflar-aq yawshir mae. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar aqdui saflar jeq nga, daeflar ngaq lawr aqyuif nyir deuq. Teumirnae smq law aqcawq pyeuflar ngaq lawr lawr. โอเค ทีนี้วิญญาณของเรามีชีวิต แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในวิญญาณของเรา แล้วก็เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ เราบริสุทธิ์ 100% Teumirnae Yeqsur Kali-anr hageuf nan-anr nae arlawr, yawshawr saflar aqdui-euq saflar naeq-aer jawrle dzeur nga. Teumirnae aqdui-aq, aqdui-euq saflar lawr, yawshawr shawrlar-euq lawr, tsawrshawr pyeuflar-eu 100% pyeuflar dzeur nga. แล้วก็เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในวิญญาณของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราคุยกับพระเจ้า มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่ในวิญญาณของเรา เราบริสุทธิ์ 100% Teumirnae arlawr, yawshawr saflar aqdui saflar lafkhoer jawr nae Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf ya nae cawba luf-eu baqda mirnae, aqdui-aq 100% tsawrshawr pyeuflar dzeur ma arlawr. อยากให้ทุกคนบอกเพื่อนบ้าน รู้ไหม ฉันบริสุทธิ์ 100% Aernaeq sher, nawq gardzer jawr-aq, ngar shawrlar maqde, ngar tsawrshawr ma de aernaeq sher. Ngar tsawrshawr ma de aernaeq sher. Ngar tsawrshawr ma de. Aer ngaeqdov lawr le, ngar tsawrshawr ma aer sher. Ngar tsawrshawr ma aer sher. มั่นใจ gaq 100% โอเค ไม่อยากดูจิตใจของเรา จิตใจเป็นที่เราใช้เหตุผลที่ลักษณะของเรา มีหลายสิ่งหลายอย่างในจิตใจ ก่อนจิตใจนำชีวิตของเรา เมื่อเรารับเชื่อ เราพยายามพึ่งพาให้วิญญาณของเรานำชีวิตมากขึ้น Khoerjeq arlawr nymq-aq, nuima dzerdzaq-anr civ hawmawf nya. Nuima nar aqjeq aermawf nga aernar, nuinoeq zmq mir-a lawr. Ngeur mir-a laq? Nuinoeq heugar zmq nga laer nuitsaev gar biq mq nga lor. Ngeur mae lawr. Teumirnae heu-aq nuima laer kur nga arlawr. Nuima teu Yeqsur Kali-anr maqhageuf ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, yawqha-euq nuima-anr yawqha-euq nuikhanr-anr dawqpae taq mir-a lawr. Arlawr teumirnae Yeqsur Kali-anr hageuf nar aqjox pyeuflar nga laer aernar beu, saflar nae bisheuq ghae-eu gar aqduimaf laejae mir-a lawr arlawr. รู้ไหม จิตใจของเรามีความบาปข้างใน ฮะ แล้วก็เมื่อเรารับเชื่อ เราเริ่มเดินกับพระเยซู ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ เราเริ่มเห็นมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องเปลี่ยนแปลงในชีวิต ฮะ แล้วก็เราเริ่มให้ความบาปออกจิตใจ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังเปิดเผยให้ Yeqsur Kali-anr hageuf-eu nan-anr nae, arlawr ngar beu heulof daef yaf-euq heu beu maqmuiq-eu lawr hawr ngaq lawr. Arlawr heu beu arnav doer nga heu, ngar beu heulof-aer yadaef nga lawr laer, heulof daef nmr muiqdzaeq nga lawr laer, yawshawr saflar cawba-eu baqda mirnae yawqha-euq iqbax mawrnya lar, yawqha yadaef paq-aer jeq mawrnya lar nar, mrdov shardov laf-eu jeq khoer-aq Miqyaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf. Nawr nuima tsaq nuikhanr shirni daef ma laer aer-awr nae laejae mir-a lawr. Heu-aq yawshawr saflar deuq lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu mirnae. ปัญหาเป็น คนคริสเตียนหลายคนอยู่แบบนี้ รับเชื่อ แต่ให้จิตใจนำชีวิตมากกว่าวิญญาณของคุณนำชีวิต และก็ไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ Gardzaq garkawv aqgar parjav nga siq aernar, Kalizaq ma ngar beu laer aer mae lawr. Ircuf khawf shawr dzeur maqngar saqlaq lof ghaq or ghaq naeq-aer shawr le laer. Aerkhawf ni-aq, daefjeq daefkawv khoer aqyawf yawoer lof-aer daefluf-eu. Nar heu-aq, saflar nae bisheuq ghae nya, nuima nae bisheuq ghae nya? Nuima nae nuikhanr nae bisheuq ghae luf-eu baqda mirnae arlawr. เป้าหมายของพระเจ้าให้วิญญาณของเราโตขึ้น แล้วก็จิตใจเล็กลง เรามีลักษณะตัวเอง แต่เราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตมากกว่าใจตัวเอง Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar, yawshawr saflar aqdui lafkhoer jawrluf-eu baqda mirnae lawr, yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awr heu-aq tiqjeq arlawr. Aqdui-euq saevdzeuf aqdui jav taef-a nawq, aqdui nae daeflaf pyeuf-eu jeq heu-aq jav taef-a. Aerkhawf ni-aq, yawqha nuikhanr nuilov khoer nuima khoer taqnyir-awr, yawshawr saflar nae bisheuq ghae gar haegar mawf nga arlawr. คนที่เรียน ABS 6 เป็นแบบนี้ เพราะว่าคุณกำลังเรียนพระคำของพระเจ้า แล้วก็ให้พระคำของพระเจ้าเปลี่ยนนิสัย แล้วก็มีใจสำหรับพระเจ้ามากขึ้น กำลังให้วิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตมากขึ้น Teumirnae noeqtmq ma de arlawr, aqduimaf ABS 6 dzawluf-eu yawqghaq navluf, aqduimaf-euq nuima heu teqle-awr nae lawr, yawqha nuikhanr cuivle cuivle cuivle-awr nae yawshawr saflar sheuqghae-eu lafkhoer aqduimaf artiv gorlar mae laer lawr arlawr. คนที่รู้สึกว่าสารภาพหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ต้องสารภาพอีก จะอยู่แบบนี้ แล้วก็ถ้าว่าอยากกินเหล้า กินเหล้า ไม่เป็นไร พระเจ้าจะให้อภัย ถ้าว่าอยากวุ่นวายกับผู้หญิง ไม่เป็นไร พระเจ้าจะให้อภัย แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง นี่ไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Teumirnae lawr, พระคุณสุดโต่ง lar lawr arlawr, soe aer-eu lof-aer, tiqpov sharpyaeq nar-aq mae, Yeqsur Kali-aq iqbax pyaeq dzeur jir beu, gawr mrluiv jir ma laer aer mir-aer luiv jir mae, khoer-aq ngar jeq par mr law khawf naeq-a laer aer-aq, heulof daefluf nga. Heulof daefluf, Kalizaq ma laer aer gar nae maqdaef pov maqdaef par ni yawqha nuikhanr aqjeq janr mawf nar janr, jeqdzaq mawf nar dzaq laer heulof-aer lawr. แต่เป้าหมายของเราเมื่อเราเป็นผู้นำ จะช่วยสมาชิกในคริสตจักรของเรา ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตมากขึ้น แล้วก็จิตใจสารภาพที่คิดผิด ทำผิด เพื่อจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ Nar arlawr, aqduimaf heugar jawrluf yawqghaq navluf Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu maqngeur nar, cawba-eu maqngeur nar-awq, saqlaq geuf taq-awr nae jawr-eu myaqmyaq beu. Arlawr, aqduimaf arpyar jeq nga aernar, aqdui-anr nae baeqter ter-awr nae lawr, arlawr, Miqyaer-euq lafkhoer artiv gorlar-awr hae, aqduimaf Kalizaq armur-anr jir ni saevdzeuf heu zani gharduq yamaeq nga, yadaef maeq yadaef mawr naeq nga arlawr. เป้าหมายของเรา เมื่อจิตใจเล็กลง พระวิญญาณบริสุทธิ์ วิญญาณของเราใหญ่ขึ้น เราจะเป็นพระพรที่โลก เราจะไปประกาศ แล้วก็เมื่อเราประกาศ แล้วก็รักโลกจะเป็นธรรมชาติ เป็นบริสุทธิ์ เป็นความรักมาจากพระเจ้า ไม่ใช่ความรักมาจากมนุษย์ Teumirnae arlawr, heujeq aqdui yawqha-euq nuikhanr ghaqler-awr, saflar lafkhoer huiqlar luf nga laer aer-eu khoernar beu arlawr, Miqyaer-anr narhaq geuf ma laer tsergeuf gar nae ir-awr nae arlawr heu, aqduimaf heulof-aer zadzeur-euq ngeur nar aqdui daefzir heu aqcawq-anr yawshaef byanaeq nya nga lawr. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya, arjeq sarkir kamq nya nga lawr arlawr. อยากเข้าใจ เราจะไม่ทิ้งพระคุณ แล้วก็พยายามใช้พลังตัวเอง แล้วก็เราจะไม่มีพระคุณมากเกินไป เราต้องมีพระคุณของพระเจ้าที่มีอิสระ เพราะว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์ Teumirnae haeq laer ghaq bifmawf nya arlawr, guiqlanq yawdzanr zanya ni lawr arlawr, guiqlanq yawdzanr zanya ni laejae laejae heulof yamr muiq-a ngar, cuiv taef-awr maqmr laeq nya nga laer heujeq-aer khawf maqngeur. Nar, guiqlanq yawdzanr yadzeur-eu mirnae iqbax tiqpov sharpyaeq nar ma aqjeq mr-awq, guiqlanq yawdzanr yadzeur-eu tsawrhaq maqnga laer heunav nar khawf taqkhaq gha arlawr. Aerkhawf ni, ghanrcae jawr nae aqjox paq nga laer lawr arlawr, mrlaeq nar Miqyaer-or, haeq heu ngar mrlaeq mya de laer iqbax ngaeqdov-awr aqduimaf nae mrlaeq-eu jeq aerdov ngae tiqjawr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae laer aertaq lof-aer arlawr, heulof-aer laejae dav kar-eu arlawr. โอเค นี่เป็นเหตุผลทำไมกาลาเทียสำคัญ อาจารย์เปาโลไม่ได้หนุนใจคริสตจักรกาลาเทียเท่านั้น อาจารย์เปาโลคิดว่าพระเจ้ารู้ นี่จะเป็นปัญหาในคริสตจักรทั่วโลก แล้วก็คำที่สอนนี้เป็นสำคัญมาก Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof heu bof-awr nae Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr ghaq bif-eu taef-aer maqngeur ni, aqdui-anr jir ni ghaq bif-eu jeq pyeuf mae de arlawr. โอเค บทที่ 1 กับบทที่ 2 อาจารย์เปาโล นี่เป็นเล่มแรกที่อาจารย์เปาโลเขียน แล้วก็หลายคนไม่รู้อาจารย์เปาโลเป็นใคร แล้วก็พยายามปกป้องตัวเองนิดหน่อย แต่ตอนนี้บทที่ 3 อาจารย์เปาโลจะสอนทำไมความเชื่อในพระคุณของพระเจ้าสำคัญ Heujeq deuvma 1 hawr deuvma 2 heu lafkhoer arlawr, aqduimaf ya hawmawr ngae tiqjawr Gaqlaqtiv sanqbof-aq, ardanq bae-eu ghaqkhaer Pawrluv nae bof pur nga laer aqdui-anr yasiq ma lawr nar, khoerngae beu aqcawq khawf teunav nar maqsiq nya mirnae, ngar aqsur ghaq le aqjox le laer aqyawf ja sawr mae lawr arlawr. Teumirnae deuvma 3 lafkhoer lawr, dzawdeuv 3 lafkhoer nar, guiqlanq yawdzanr hawr-eu saflar paw puq haw mawr haw-euq jeq laer aqdui dzawlar ma de arlawr. ที่นี่แล้วก็ที่นี่สอง Mawr maqlor, sanqbof myavpyawq 13, Gaqlaqtiv sanqbof mawr maqlor. Mawr nar aqdui gui ma de arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 heugar heudmq nae de, yawpuir heudmq nae lawr arlawr. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu tiq nyiq smr. OK, เอาใหม่ Teulof maqgeuf de, teulof maqgeuf. Yawqma ma yawqkhav khav laer gui ma tiq nyiq smr. Guiqlanq. Ardanq bae-eu dawq tiq tiqkawv lof gui ma siq tiq nyiq smr. Yeqsur Kali-euq aqdui-aq, dawqtawvluf-eu gharduq arpoeq bif-awr, lafyaq-anr kamr shir dzeur-euq mirnae, aqdui Yeqsur-anr jan nar, Miqyaer aqdui-anr tiqbyan ni hageuf naeqlaf-eu garkawv, ghaqkhaer Pawrluv nae Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr maeqnaeq dzeur-euq mae. คำที่สองด้วยค่ะ Nyiq kawv tiqkawv jir gui-awq jeq lawr, tiqkawv par par gui-anr siq tiq nyiq smr. Maeqbanq-eu tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq, Yurdav-euq zanrsanrkhof bimr caw mawf-eu deuq, Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr shuirtawv taq-awr, aqyawfmaf jan-eu mirnae taef-aer mrshawr-eu jeq za-eu garkawv maqhageuf ni pyeuf-ir taq-euq mae. โอเค คนยิวที่เข้ามาที่กาลาเทียที่กำลังสอนผิด มาจากยูดาห์ แล้วก็เขาเรียกว่ายูดาห์ แล้วก็เขาบอกว่าทำไมจะเชื่อที่เขาสอน Teumirnae arlawr gar Yurdav tsawrhaq lavmr taq-euq heu maeqbanq armur heu lar-euq khoer, aqyawfmaf aqjeq mirnae, arlawr, aqjeq mirnae, jan-eu mirnae taef-aer mrshawr-eu jeq za-eu garkawv maqhageuf nga laer arlawr aqyawfmaf heu maeqtaq nga. Naqba 3 lafkhoer tiq nyiq smr, aqyawfmaf khoernav maqtser siqnya paq-aer ghae-eu khawf, khoerlof-aer janlaeq taq-euq mirnae, Pawrluv aqyawfmaf-anr aqdzawq argan laer kur-euq mae. อาจารย์เปาโลมีอารมณ์ มีอารมณ์ที่เขา คนมาสอนผิด แล้วก็หลอกแกะของเขา แล้วก็จริงๆ อาจารย์เปาโลรักแกะมาก ในภาษาอังกฤษบอกว่า ที่รักคนโง่ อาจารย์เปาโลเรียกว่า รักคุณแบบลูกตัวเอง แต่ทำไมคุณโง่ Heugar arlawq, ghaqkhaer Pawrluv garkawv heu-anr yasiq nya ngae, nuijan khoer janzif taq khoer lavpov lavpar taq-awr nae pyeuf-ir taq mae laer awqshoe duimaf yagui maqlawr. Heu yasiq nya ngae, ghaqkhaer Pawrluv nuima dav nga arlawq, nuima maqsar nga. Nar, aqyawf Gaqlaqtiv Kalizaq mur gaq mae laf nar, gaqdui dui aqyawf nae tsovlaf-euq mirnae lawr nar, paqlav paw nar ที่รัก laer kur-a jeq, ที่รัก gaq-eu ghaq-or laer lawr. Gaq-eu ghaq-or, nawr beu arnav nar gaq-eu ngeur nga-iq laer aernaeq taq. เคยรู้สึกนี้สำหรับลูกตัวเองไหม โอ้โห ลูกน่ารักมาก แต่โง่มาก เคยรู้สึกแบบเมื่อลูกทำบางสิ่งไม่คิดเลย นี่เป็นใจของอาจารย์เปาโลด้วย Aqduimaf lawr yawqha zaq mrlaeq-eu yamawr ngae tiqjawr gaq-eu khawf gaq mir-a lawr. Aerkhawf nae-aq nuima-awq nuima heulof tiqjeq ghae mir-a lawr. Heulof-aer dur-eu paq arlawq ghaqkhaer Pawrluv jir ni lawr. Naqba oeq arlawq tiq nyiq smr. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heupur bof-awr nae, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr garkawv yawkhav khav-aer maeqnaeq-euq mae. ทำไมอาจารย์เปาโลอธิบายทำไมไม่พอใจ เพราะว่าคำสอนของเขาบอกว่าต้องเพิ่มบางสิ่งมากกว่าพระคุณของพระเจ้า Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv nuima maqsar nga aernar, yawshawr shawr laer pyeuflarni, tsawrshawr pyeuflarni gharduq, guiqlanq yawdzanr teu jan taef-aer Yeqsur Kali hageuf taef-aer maqlof-a laer, yamr yashar laer aer-euq mirnae arlawq yawf nuima maqsar nga arlawq. Ngaq lafkhoer tiq nyiq smr. Pawrluv guiqlanq yawdzanr garkawv ja shaw-eu lafkhoer, garkawv heu nyiq kawv zmq-awr nae maeqnaeq-euq mae. Tiq, aqyawfmaf saflar paw puq haw mawr haw-euq jeq. Nyiq, yaerbof yawoer khawf maeq-eu gar toeqmaeq-euq mae. โอเค อาจารย์เปาโลจะแบ่งบทนี้เป็นสามอัน สอง ขอโทษ บทที่ 3 เป็นสองอัน ที่หนึ่ง เขาจะให้เขาจำไว้ประสบการณ์กับพระเจ้า แล้วก็สุดท้ายจะดูพระคัมภีร์เดิม แล้วก็ทำไมบัญญัติไม่มี เป็นไม่ดี Uqshoe yawkhav khav-aer maeq-euq mae laer aer-eu khoer aqjox-aer birnae maeq nga nar tiq, aqyawfmaf hawr Miqyaer yawkaq puq haw mawr haw-eu jeq zmq-awr nae, nar nyiq lafkhoer nar arlawr, yaerbof yawoer lafkhoer khawf nae-aq, maeq-awr toeqmaeq taq garkawv zmq-awr nae, maeqshaw naeq nga arlawr. แม่อยากหนุนใจทุกคนเปิดพระคัมภีร์ที่กาลาเทีย คิดว่าเราจะอ่านด้วยกัน 1 ถึง 5 เพราะว่านี่เป็นที่สำหรับเล่มนี้เหมาะที่สุด อยากอ่าน Gaqlaqtiv sanqbof tiqpov pannaeq laf sher, yaerbof-anr nae pannaeq laf sher arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3, บทที่ 3 ใช่ บทที่ 3 Deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni aqduimaf gui ma arlawr. Heugar gui ngae tiqjawr mawrlar jir mae de arlawr, myaq myaq mawrlar mae arlawr. Zanrdawq hawr-eu jan-anr jeq heu aqjox beugar nga laer lawr arlawr. Mawr jir maqlof. Ok, tiqkawv lof gui ma ma-iq tiq nyiq smr. Gaqlaqtiv-anr jawr-eu aqdzawq argan deuq-or, Yeqsur Kali lafyaq-euq khoertav bi tafsaef-eu khoer, nawmaf-euq myavkhaeq byacaevni jav-eu khawf, nawmaf yawtsaq yawdawr-anr maqnar hageuf paq-aer, aqsurghaq nae bishuir tawv-euq le. Ngar nawmaf-anr tiqjeq Nawmaf yawshawr saflar zav-euq-aq, zanrdawq-anr caw-eu mirnae lor. Maqngeur nar, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-euq mirnae-a laq. Nawmaf yawshawr saflar-anr ghoe-awr mrdanq baetaq-euq khawf, nymq-mr shiqshaq-anr ghoe-awr arsaq saq-eu ghae le lor. Nawmaf teunav nav-aer laf-eu nya laq. Nawmaf shaqzanq-anr khoermyav myav-aer yadaq-euq khoer, yawqngaef-aer daq-euq le lor. Khoerdeuq yawqngaef mae laer ngar maqnoeq nya. Khoeruqtaf, Miqyaer nawmaf-anr yawshawr saflar bifnaeq lef-awr, nawmaf-euq lafkhoer khavjeq-aer ghae-eu jeq janrdov laf-euq-aq, nawmaf zanrdawq-euq maeqnan cantae-euq mirnae-a lor. Maqngeur nar, nawmaf guiqlanq dawq yagaq-awr jan-euq mirnae-a laq. Gar saflar paw puq haw mawr haw-euq jeq gar bae hawlar ma lawr. Tiq, gar pardmq bae de, pardmq bae of khof le de, arlawq. ข้อ 1 gar bae gui ma, Pawrluv 1 nyiq smr. Pawrluv aqyawfmaf-anr Kalizaq guiqlanq dawq-anr jan ngae, Miqyaer-euq saflar zaghaq-euq mae laer maeqnaeq-euq mae. อาจารย์เปาโลอยากให้เขากลับไปจำไว้เขารับเชื่อยังไง แล้วก็อาจารย์เปาโลเป็นคุณครูที่ดีมาก มีคำถามที่จะให้เขาพิจารณา แล้วก็ตอบเอง คุณครูที่ดีมีคำถามดี Heugar arlawr aqduimaf yagui ngae, awqsoe tif nae ngaq gar yagui ngae maqaer gar aertaq-awr lawr. Pawrluv aqyawfmaf-anr Kali guiqlanq dawq-anr jan ngae, Miqyaer-euq saflar zaghaq-euq mae laer maeqnaeq-eu mae. Aerkhoer, Pawrluv nae maeq-eu dawq nar, narhaq-eu dawq smq-awr nae maeqnaeq nga. Narhaq-aer nga laer-aq, naqbawr nae narhaq-eu taef-aer maqngeur ni khaqmae nae narhaq nga lor. Lor, laq laer ghae narhaq taq mir-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq-awr muiq-eu maeq-eu saqlaq nar, narhaq-eu dawq-awr nae myaqmyaq ya zmq-a arlawr. Naqbar nyiq, tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer yawshawr saflar sarkir kamq luf-eu mae. เมื่อเรารับเชื่อ เราเป็นลูกของพระเจ้า เราจะดูนี้มากขึ้นที่บทที่ 4 Aqdui arlawr, jan-anr jeq arlawr, jan dzeur-awr nae Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar aqdui Kali-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae arlawr. Naqbar smr, tiq nyiq smr, Pawrluv narhaq-eu, nawmaf aqjeq-eu baqdanae yawshawr saflar hageuf-eu le? Zanrdawq-anr mrbyan-euq mirnae laq? Maqngeur nar, jan-eu mirnae laq? อาจารย์เปาโลรู้คำตอบ เป็นเขารับเชื่อในความเชื่อ ไม่ใช่เพราะว่าเชื่อฟังบัญญัติ แต่เขาอยากให้เขาตอบเอง Ghaqkhaer Pawrluv siqnya mae arlawr, Gaqlaqtiv Kalizaq armur yawshawr saflar-anr hageuf-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan duidui-eu lafkhoer noeqtsaev-awr nae hageuf mae laer. Aerkhawf nae aqyawfmaf nae ngaeqdov laf-eu, aerdov laf-eu khoer, aqyawfmaf yawqhar yawqha bi aerkhof-eu jeq-aer arlawr, ghaqkhaer Pawrluv narhaq taq-euq jeq pyeuf-eu mae arlawr. Naqbar oeq, tiq nyiq smr, Pawrluv par narhaq-eu, nawmaf yawshawr saflar-anr ghoe-awr mrdanq baetaq-euq khawf, nymq-mr shiqshaq-anr ghoe-awr arsaq saq-eu ghae le lor. Heulof-aer narhaq-eu-aq, Pawrluv garkawv kawv ma nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq hawr-eu saflar garkawv toeqmaeq mawf-eu mae. Nawmaf aqyawf-euq lafkhoer byanlar-euq mae. อาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าว่าเริ่มในวิญญาณ แล้วก็เป็นฟรี ทำไมอยากจบในเนื้อหนัง มีประโยชน์อะไร Teumirnae arlawr, nawmaf yawshawr saflar lafkhoer ghoe-awr nae, ghoe-awr nae-euq mrdanq bae-euq lof-aer, arsaq saqlar ngae shiqshaq-anr ghoe-ir ghae le lor laer arlawr, heu narhaq taq-euq jeq pyeuf-eu mae arlawr. Naqbar ngaq, tiq nyiq smr, aqyawfmaf jan-anr lafkhoer yawshawr saflar za-euq khawf, yawqha nuikhanr jav-awr zanrsanrkhof-anr mrcaw-eu mirnae, saflar paw huiqlar manrlar nya taef-a laer noeq-eu khoer-aq, maqganr-eu aqdzawq argan-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. เป็น ถ้าว่าเราได้รับฟรี แต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าต้องทำงาน เราจะมีชีวิตที่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราพึ่งพาพระเยซู Yawshawr saflar za-euq khawf, yawqha nuikhanr par daef caw-eu khoer-aq arlawr, haeq heu aqdzawq argan nga laer ghaqkhaer Pawrluv heu zmq mya lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf yawshawr saflar aqduimaf-anr aqjeq gar mrnaeq laf nga nar, Yeqsur Kali-anr ghoe nya ni yawshawr saflar aqdui cawba luf nga arlawr. แต่เราชอบทำนี่ หลายครั้งเราจะบอกว่า ถ้าว่า โอเค จะอธิษฐานวันละ 1 ชั่วโมง แล้วก็เราสัญญา แล้วก็เราคิดว่าจะอธิษฐาน 1 ชั่วโมง อ่านพระคัมภีร์ 1 ชั่วโมง แล้วก็ฉันจะเป็นคนบริสุทธิ์มาก แล้วก็แม่ไม่ได้บอกว่าอธิษฐานผิด หรืออ่านพระคัมภีร์ผิด ไม่ใช่ แต่เราไม่ได้ทำเพราะว่าอยากให้พระเจ้ารักเรามากขึ้น ให้เรารู้สึกดีขึ้นสำหรับตัวเอง เราทำเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเยซู แล้วก็อยากรู้อยู่สนิทกับพระเยซู Tiqghaq nav yawqhar yawqha tsawrshawr pyeuflarni gharduq haeq laer laejae nga. Jarlif tiqnan naqliq tiq laf gui ma nga laer, arlawq, bi shawrlarni gharduq pyur damq heulof damq ma, tserbymr heulof tiqbymr heulof heulof damq ma laer maqngeur nar-awq ni, shaqzaq zanqzanq-anr heulof heulof cawba ma laer, tserjeq yarjeq yawqhar yawqha dawqma sarjax dzaq nya mir-a lawr. Aermawf nar, maqmr laeq-ir ni yarkmr mr lof-aer khawf dur mir-a lawr. Aerkhawf Miqyaer-aq arlawq, Miqyaer-anr sharpov-eu jeq khoer heulof pyeuflar gar guv-awr nae bi sharpov-eu heulof-aer nuima maqtsaq nga arlawq. Guiqlanq yawdzanr Miqyaer aqdui-anr bif dzeur taq-euq mirnae lawr, Irsaqlaq laer heulof bi ghae mawf nga arlawq. Naqba kov aqduimaf guiqlanq ma tiq nyiq smr. Nawr yawqngaef-aer za-euq yavghaq-euq baqdanae, nargawr taqler dzeur-euq khawf, arpoeq maqzeur tsaev coer paq-aer poeq-eu yavghaq dzeur-eu laer laejae luf-eu le laf. Yawshawr saflar nae nawq-anr toeqciv-awr, nawq nae puq haw mawr haw-euq jeq khoer maqpoeq ni yawqngaef pyeuf-ir-euq la laf. นี่สำหรับยาไหม ใช่ค่ะ เมื่อเรารับเชื่อพระเจ้ารักษาเรา เราบริสุทธิ์แล้ว เป็นแบบเรารักษาแล้ว แต่เราจะไปซื้อยาแพงๆ กินยาแพงๆ เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่รักษาเต็มที่ เราจะไม่ทำแบบนี้ เรารักษาเต็มที่แล้ว Gar lawr yawqngaef-aer, yavghaq yawqngaef-aer za-awr, nargawr taqler jir-euq gar nae, arpoeq-aer cuiv maqbif mir-aer, maqmuiq lof-eu jeq nya heu-aq laer nae, pyur bif-awr nae par zeur dzaq-eu lawr yavghaq gawr arbar khoermawr lar nga arlawq. Naqba siq tiq nyiq smr. Pawrluv aqyawfmaf-anr yawshawr saflar aqyawfmaf-euq ghanrcae gar mrluf-eu toeqmaeq naeq-awr, yawshawr saflar bisiq-eu gharduq khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-euq garkawv aerkeuv taq-euq mae. ถ้าว่าเราจะดูศาสนาหมดเลยในโลก จะมีศาสนาสองแบบเท่านั้น หนึ่งแบบ คุณต้องทำบางสิ่งให้ตัวเองบริสุทธิ์ จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าว่าคุณทำนี้ นี้ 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 คุณจะเป็นบริสุทธิ์ แล้วก็ที่สอง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ได้รับ แล้วก็พระเจ้าจะทำเพื่อคุณ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาอันเดียวที่คุณไม่ต้องทำงาน เพื่อคุณจะเป็นคนบริสุทธิ์ Mirtsaq khoertav jan jeq jan kawv ghawqmya jeq jav mir-a lawr, paeqshuir laf buiq maqngeur nar, tserjeq yarjeq jav mir-a lawr, aqduimaf lawr cif lor laer ghae jav mir-a lawr. Heu lafkhoer nae aqyuif nyir deuq, jan jeq jan kawv tafler nae nyiq jeq-aer mawrlar-eu taef-a. Tiq nar mr-awr nae mrshawr-eu, shawrlarni gharduq ya laejae-eu, buq-ir ni gharduq ya lawr ya saer-eu, heu tiqjeq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar za-eu, yawf ngaef-aer za-eu. Arlawq nar Kalizaq heu tiqzanr taef mae, arlawq heulof-aer jav-eu lawr yawf ngaef-aer za-awr nae-euq puirpyaeq jeq za guiqlanq yawdzanr za-eu laer aer-eu heu lawr lawr. เมื่อเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของเรา เราจะรู้สึกว่ามีอิสระ ไม่เป็นทาส แล้วก็จะเป็นธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างคุณเป็น แล้วก็นี่เป็นที่พระเจ้าอยากให้เกิดขึ้นในชีวิต Aqdui yawshawr saflar nae bisheuq-eu ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq khoer aqyawf yawf-aer dovdov lar nga. Aqdui yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar de arlawq, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. แล้วก็ 8 Naqba 8 par gui maqsiq arlawq tiq nyiq smr. Pawrluv toeqmaeq naeq mawf-eu-aq, aqyawfmaf Kalizaq geuflar ghaq-awr nae, saflar paw yawshawr saflar gar mr-eu gar yapuq yamawr-euq khoer-aq, Yurdav-euq zanrsanrkhof mrcaw-euq mirnae maqngeur-aer, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae yapuq yamawr-euq jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf-eu mae. โอเค อาจารย์เปาโลเก่ง ให้เขากลับไป แล้วก็ให้เขาจำไว้ โอ้ เมื่อรับเชื่อ ที่รู้สึกอิสระ ที่รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับคุณ จำไว้ที่เริ่ม แล้วก็ทำไม่ให้คนหลอกคุณเชื่ออีกหนึ่งอย่าง Teumirnae lawr, ghaqkhaer Pawrluv yawqjeq yawq yawqgar yawq yawq yasiq tsawrganr yawshuif shuif-aer ghae-aer yawqjeq yawq yur-awr nae arlawr, aqyawfmaf-anr maeqlar-euq jeq maqngeur ya. Aqyawfmaf nae puq haw mawr haw-eu jeq khoer jan-eu lafkhoer nae aqyawfmaf danq aqjox baelar ngaq laer heugar sheuqkhof ghae-awr, aqyawf-aer yawqha bi aerkhof-eu lawr arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv lof mr maeq lawr. โอเค ที่เราเรียนรู้เริ่มที่นี่ Gar sharnoeq paq-aer ghae-aer jeq, aqduimaf tiq haw lar ma arlawr. Sharnoeq paq-aer ghae-aer jeq tiq lafkhoer tiq nyiq smr. Kalizaq Yeqsur Kali-anr jan ghaq-awr nae maeqnan maqngeur-eu janlar ngae, yawshawr saflar za-euq mae. โอเค ที่เราเรียนที่นี่ เมื่อเรารับเชื่อ วิญญาณของเรามีชีวิต แล้วก็เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตั้งแต่เราอธิษฐาน แล้วก็รับเชื่อพระเยซู Yawshawr saflar aqdui lafkhoer aqgeu ngae jawrle ngaq, aqgeu ngae gar mrle ngaq laer, arlawr, zanqler duq maqjav. Aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ngae nan nae yawshawr saflar danqbae lar-euq mae arlawr. โอเค ข้อสอง Naqba nyiq tiq nyiq smr. Kalizaq janlar ngae hawr-eu janlar ghaq-awr nae yawshawr saflar gar mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-eu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr cawba-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav, Yeqsur Kali lafyaq-anr kamr shir mae. อันนี้มีสามข้อนะ โอเค heugar naqtawq lawr. ABC lawr. Awr, ABC laer jir ma jeq de arlawr, aqyuif aqnyir deuq. โอเค เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในวิญญาณของเรา เป้าหมายของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเริ่มนำชีวิต แต่คนคริสเตียนหลายคนอยู่ที่จิตใจ แล้วก็นำชีวิตเอง ใช้ความคิดตัวเอง แล้วก็ไม่เรียนรู้พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไง Aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nan nae yawshawr saflar aqdui lafkhoer gar mr danqbae lar nga. Arlawr, nar gar mr-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu khoernar, yawshawr saflar Yeqsur Kali aqdui-anr panmaeq naeq mawf-awr, aqdui-euq saflar heu tsiqshawr ni gharduq aqyawf gar mrluf nga. Aerkhawf ni aqdui ha tsawrhaqzaq heu aqjeq mirnae artiv maqgor lar nya nga nar, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuima-anr nyaefcuf taq-awr nae jawr-eu baqda mirnae artiv maqgor lar nya nga arlawr. แต่หนึ่งอย่างที่ต้องเข้าใจ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาในชีวิต พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังรอเราฟัง เรายอม พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เข้ามาแล้วก็จับชีวิตของเรา แล้วก็บอกว่า ทำนี่ ทำโน่น ทำนี่ ทำโน่น ไม่ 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 พระวิญญาณบริสุทธิ์เงียบแล้วก็ดู เราจะสังเกตพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะพยายามได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิต ถ้าว่าเราไม่ฟัง ไม่ยอม พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเงียบ ไม่พูด เราต้องแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ Yawshawr saflar aqdui lafkhoer gar mrnya ni arlawr, aqdui aqjox-aer yaghae nga aernar, ciqcur safni yajawr-a. Miqyaer aqjox aer nya. Nyiq jeq tiqjeq-aq, heu-aq ngar gaqdui dui mir-a laer, heu-aq ngaq nuikhanr ma laer, heu-aq ngar dzaqdzaw dawrdzaw taq maqle. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer nuima maqtsaq nga. Yaghaqle nga lawr. Arlawr, aqdui ha naqler-awr nae ciqcur safni ghae-awr nuinanq nuiyu anr lafkhoer maqnarhaq-euq khoerkeuvni-aq, aqdui-anr tiqjeq-iq maqpyeuf lar. Arlawr, uqshoe aqma nae shir ngaq kuqbyan-anr uiq taeq-aer nae laer laer janr mir-a lawr. Miqyaer heulof maqjanr. Aqdui ha nawq kuqbyan-anr cur taeq cur taeq-aer pawbi pawbi laer heulof-aer mr-eu Miqyaer maqngeur-a. Arlawr, ไม่รู้กี่ครั้ง ฉันเป็นคนหัวแข็งมาก ฉันจะมีความคิดเข้ามา แล้วก็ฉันคิดว่า โอ้ ความคิดนี้สุดยอด แล้วก็ฉันจะบอกว่า ฉันจะออกไป แล้วก็ทำบางสิ่งเพื่อพระเจ้า แล้วก็กำลังไป แล้วก็คิด โอ้ โอ้ พระวิญญาณบริสุทธิ์มาด้วย ฉันจะไปก่อน แล้วก็ลืมพระเจ้า ลืมพระวิญญาณบริสุทธิ์ โอ้ เจอปัญหา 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 แต่พระเจ้าต้องสอนเขาใจเย็น แล้วก็บอกว่า พระเจ้ากำลังพิจารณานี่ พระองค์มีอะไรอยากเปิดเผยไหม ฮะ นี่เป็นเวลาทำแบบนี้ เราต้องอธิษฐาน 1 ปีก่อนทำได้ แล้วก็ฉันพึ่งพาแล้วก็ฟัง เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่พูดเสียงดัง เราต้องรู้เงียบ แล้วก็ฟัง แล้วก็ยอมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ Aqma nuisar aqyawf jir tiq ghaq ma jae-awr lawr, nuima ghanr yawqha nuinoeq taef-aer myaqmyaq geuf lawr, tiqjeq paq noeqdov lar nar tav laer mr-ir-eu khoerjeq nya jeq laer aqyawf baeqter ter-awr nae Yawshawr Saflar lar-awq de lar-awq de laer kur-eu khoerjeq lawr. Nar Miqyaer ghawqmya pov aqyawf-anr aernoeq naeqlaf-awr maeq-eu awr lawr. Noeq nya lar-awr nae tav laer par nya mae laf laer jir maqngeur nya jeq lawr. Aryamq zmq-awr nae tiqkhof laf laer guiqlanq shar-awr nae, aqyaq ya laer Miqyaer-euq tersar narhaq nya lar-awr, tsergeuf nya lar-eu taef mir-a jeq de lawr. อัน A นะคะ A gar bae aqduimaf gui ma-ar lawr. Nawr Miqyaer-anr tiqnyiq sor. Nawr Miqyaer-anr cawq bi cawq nyani cawba naeqlaf-euq mae. รับผิดชอบมากที่สุด พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเชื่อมเรากับพระเจ้า นะ ฉัน นิ่งอย่างที่แม่ถามทุกเช้า ทุกเช้าเมื่อเริ่มพยายามเปิดตา เพราะว่าต้องตื่นมา ธรรมดาความคิดจะบอกว่า โอ้ วันนี้เป็นวันพุธ ฉันต้องสอน ABS 3 8 โมงถึง 10 โมง ฮะ แล้วก็จะคิดหลายสิ่งหลายอย่าง แต่พระเจ้าสอน พระเจ้าสอน อยู่ยังไม่เปิดตา คิดถึงพระเจ้า คิดถึงพระเจ้า แล้วก็บอกว่า โอ้ พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ เมื่อคืนหลับดี แล้วก็ฉันรอ แล้วก็ได้รับความรักของพระเจ้า ฉันให้พระเจ้ามาหาฉัน หายใจสงบ หายใจรู้สึกสัมผัสพระเจ้าอยู่กับฉัน โอ้ พระเจ้านำชีวิตของฉันวันนี้ ลืมแล้วแม่ โทรศัพท์มา Aermawf-eu nar khoerjeq arlawr, Yawshawr Saflar aqdui lafkhoer gar mr-awr aqdui-anr cawba dzaeqdzaeq-eu aqjeq nga aernar, Miqyaer naeq-aer aqdui cawqcawq nyani laf. Miqyaer naeq-aer aqdui aryamq zmq nyani. Aqma nae shir ghawqmya pov arlawr, uqshawq paw turlar nar-eu jeq jeq yamr mae laer tser jeq yar jeq lawr. Aqyawf noeqtaq-eu jeq majeq iqnan nar yaeflaf-anr nae tserlar-anr yawf-aer byaer sar-anr yamaeq-a de laer noeqlar nar bawtav laer biqtur laer ghae nar, or, myavnuiv taqbyaer siq. Nawr ngaq naeq-aer aryamq bae ter zmq laer nar, aqma nae shir narhaq-awr nae, or, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma mircif mirnan, arpyeuf lar-eu jeq lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ghaq-awr nae taef-aer danqbae lar-euq arlawr. Heu-aq Yawshawr Saflar aqdui-anr cawba-eu jeq arlawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nyani. รู้ไหม พระเจ้ากำลังแสวงหาลูกมากกว่าลูกแสวงหาพระเจ้า พระเจ้ากำลังรอลูกจะตื่นเมื่อไหร่ แล้วก็เมื่อตื่นจะคิดถึงพระองค์ไหม พระเจ้ากำลังรอ โอ้ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว พระเจ้ามีแพลน มีหลายสิ่งหลายอย่างอยากโปรยในชีวิต แต่กำลังรอเราสังเกต แล้วก็เมื่อเราสังเกต โอ้ ลูก ลูก คุณพ่อรัก คุณพ่อมีแพลนวันนี้สุดยอดให้ลูก พระเจ้าแสวงหาเรามากกว่าเราแสวงหาพระเจ้า Aqdui Miqyaer-anr sharpov navmaqtser Miqyaer aqdui-anr sharpov luf-a arlawr. Yawqnan navluf yawqyamq navluf maqngeur nar yawqshawq navluf Miqyaer aqdui-anr dawqluf-aq, aqdui Miqyaer jawrgar lar-awq lawr heu lar-awq le, ghawqmya jeq ngar bif laer laeqhmq taq maqle laer lawr. Miqyaer aqdui-anr aqdui sharpov navmaqtser aqyawf sharpov luf mae arlawr. ใครที่มีลูกตัวเล็กอยู่ อนุบาลรู้น้อยกว่า Zaqyo tir jawr daeq jawr ma lor. Zaqyo tir อนุบาล jawrluf-eu maqaer. แล้วก็ลูกทำอะไรตอนเช้า ลูกหลายครั้งตื่นตอนเช้าคิดถึงอะไร คิดถึงพ่อ รู้ไหม อยากไปหาพ่อกับแม่ แล้วก็หลายครั้งวิ่งมาแล้วก็กอด แล้วก็อยาก โอ้ พ่อแม่อยู่ แล้วก็รู้สึกปลอดภัย เราต้องเป็นแบบนี้กับพระเจ้า Zaq yawtiv jawr deuq ngar jeq siqnya nga lawr lawr, uqshawq paw turle nar paw haw-aer paw ghae maqjawr nar jeq jar, aqma-awr aqda-awr nymr paf-aer paq gur mae lawr lawr. Nar caevdov lef-aer nae aqma aqda jawrgar, aqma aqda bawrhanr caev-anr lef mae lawr. Aqdui ha jir ni Miqyaer nae heulof pyeuf kar-eu lawr. แต่เราติดนิสัย เพราะว่าผู้ใหญ่แล้ว นำชีวิตตัวเอง มีความคิดตัวเอง แล้วก็เราไปเลย แล้วก็เราไม่พิจารณาพระเจ้า แต่พระเจ้าให้เราพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเรามีความสัมพันธ์มากขึ้น มากขึ้นกับพระเจ้า Tsawrkhav khavlar jir-awr nae mrjeq sarkawv myavni jav-eu baqda mirnae, nuinoeq javlar nar taf laer mur khoer kawr mya lawr lawr. Aerkhawf yawshawr saqlaq nar aqdui lafkhoer jawr-awr nae, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nyani gharduq gar mrluf-awr aqdui-anr cawba luf mae lawr. เป้าหมายของพระเจ้า คุณจะให้สิทธิ์มากขึ้น มากขึ้น แล้วก็ไม่ตามใจตัวเอง Teumirnae lawr aqdui nuikhanr ghaqler-awr, yawshawr saqlaq aqdui lafkhoer gar mur khoer myaqlar ni gharduq heu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae de lawr. Bi lafkhoer gui ma lawr tiq nyiq smr, yaerbof-eu baoq bimawr nyani tiqpov gui naeqlaf siqser. เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราจะตื่นเต้น นี่เป็นเหตุผลที่คุณตื่นเต้นมาทุกเดือน นี่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ เพราะว่าจะเข้าใจมากขึ้น จะรักพระเจ้ามากขึ้น นี่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้คุณตื่นเต้น แล้วก็เมื่ออยู่ที่นี่แล้วก็อ่านหลายรอบแล้ว โอ้ แต่ตอนนี้เข้าใจ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยเรา Teumirnae lawr yaerbof aqdui-anr Miqyaer ghovshaw dzaeq nya larni khawf ngeur, yawqhar yawqha laqkhaq caer larni khawf ngeur lawr, aqduimaf-anr panmaeq naeq-eu lawr nar, aqyawf siqyawf aqduimaf lof-aer dzawr le heu jir ni yaerbof-anr aqjeq panmaeq naeqlaf nga laer sharpov le-eu jeq khawf pyeuf-eu ma lawr. Siq guilar ma lawr, siq lafkhoer tiq nyiq smr, zaqsiq nuisiq tsaqni cawba naeqlaf-euq mae. เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราจะมองดูบางสิ่งไม่ถูกที่โทรศัพท์ พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่า ไม่ทำ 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 รู้จะพูดไม่ดีสำหรับคนอื่น รู้พูดเสร็จ บางครั้งจะยินก่อนพูด บางครั้งคำออกปาก แล้วก็ได้ยินพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเห็นอะไรถูก อะไรผิด แต่เราต้องมีหูที่ฟัง Yawshawr saqlar aqdui-anr lawr zaqsiq nuisiq tsaqni cawba naeqlaf-eu mae. Aerkhawf aqgeujeq tsaq nga, aqgeujeq maqtsaq nga, tserpav bipav nyani aqdui-anr maeqnaeq laf-eu tiqpov nav nar beu, ngaeq-eu jeq-anr tsaq nar beu ngaeqdov dzeur-euq mya lawr. Ngaeqdov dzeur-awr nae yawshawr saqlar noeqnaeq lar khawf jav. Maqngeur nar maqngaeq minav yawshawr saqlar ngaeq noeqnaeq lar khawf jav arlawr. Aqyaer huiq-eu nar, aqdui narhaq ma laq laer heugar nae ir nga arlawr. Di guima arlawr tiq nyiq smr, Kalizaq yawkaq nuima gmni cawba-eu mae. เมื่อเราพบคนคริสเตียน แล้วก็อยู่กับคนคริสเตียน โอ้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีบางสิ่งเกิดขึ้น เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้างในฉัน ติดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างในคนอื่น ที่ฉันชอบมากที่สุดสำหรับ ABS 3 ABS 6 เห็นทุกคนที่อยู่ข้างนอก คุยไปคุยมากินด้วยกัน ทุกคนตื่นเต้นมาพบกัน นี่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ Kalizaq yawkaq nuima gmni cawba-eu mae laer heu aqbar aqgar mawrlar nga nar aqduimaf-anr mawrlar mya arlawr. Oe ngae tiqjawr tiqkawv lof-aer nuir taq-awr nae dzaqtaf dawrtaf-awr bar ir le-eu jeq lawr laer nawr aqjox ghae nya, aqjeq maqkaq uir sheuq sheuq arlawr. Khoer aqjeq baqda mirnae lof pyeuflar nya nga aernar, ngaq-euq lafkhoer urluf-eu yawshawr saqlar heu khawf, nawq-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae lawr. Yawshawr saqlar tiqghaq taef-aer deuq-anr sheuqghae luf-eu baqda mirnae mae arlawr. Iq lafkhoer lawr tiq nyiq smr, nawr jan-anr jeq ja shaw-awr, dzawrmaeq naeq nyani cawba naeqlaf-eu mae. เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้คุณตื่นเต้นที่พระเจ้าทำในชีวิตของคุณ เมื่อคุณพบคนอื่นที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า มีปัญหาเยอะ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราอยากประกาศให้เขา โอ้ พระเจ้ารักคุณมาก Kalizaq yawshuif yamawr ngae maqngeur nar, Miqyaer maqsiq nya-eu deuq yamawr ngae aqdui, khoerghaq-anr guiqlanq lof shar caw mawf nya ler ghaq-anr lof-aer, sarkir kamq naeq mawf nya le laer bi noeq lar-eu bi lov lar-eu mr khawf nae yawshawr saflar deuq lafkhoer gar mrlof-eu jeq pyeuf nga arlawr. Pargui tsaf ma siq lawr, nawr maqmuiq-eu tiq nyiq smr, nawr maqmuiq-eu jeq mr-eu gar nae bibuq-ir naeqlaf nya-eu mae. เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราชนะนิสัยไม่ดี บางทีคุณมีปัญหากับคำพูด จะมีคำหยาบแล้วก็ไม่ถูก บางทีคุณมีปัญหาดูภาพลามก บางทีมีปัญหาสูบบุหรี่ กินเหล้า มีอะไรเล่นไพ่ วุ่นวายกับเรื่องของคนอื่น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเปิดเผยนี้ไม่ถูก แล้วก็ช่วยเราชนะนี้ด้วย Maqmuiq-eu jeq-anr aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu aer khoer aqdui mrsheu taq-euq saevdzeuf yawjeq majeq, dzaqnyawq dawryaef taq garkawv maqaer, marbyav daqdzaw taq-euq maqaer, khaqmiq sheugar gaq-eu maqaer, maqshawr arbar haw-eu maqaer, aqcawq jabu jadoer-eu maqaer, nuima paer coer-eu maqaer, maqaer jircoer mir-a lawr tser jeq arjeq. Arlawq, aqdui-anr siqlar ngae or ngar heulof pyeuf-eu ghaq maqmuiq nya laer siqlar-eu jeq khoer-aq, yawshawr saflar nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu nga. Maqmuiq nga laer siqnya ngeur nar, jeqhmq taq-eu maqngeur, kawrkawr ma yur-awr nae yabi dzae nga lawr, aqyuif nyir deuq lawr. Ngeur mir-a laq? Civ lafkhoer gui ma de, aqcawq-anr tiq nyiq smr, aqcawq-anr gaqnya-awr mrdov laf ni cawba naeqlaf-euq mae. จะให้คุณมีความรักเพื่อคนอื่นที่ไม่เป็นความรักมาจากมนุษย์ แล้วก็ที่จะเหมาะสมสำหรับที่เขาต้องมี Gaq-eu jeq bif-eu aer-eu heu-aq arlawr, aqcawq-anr gaqnya-awr laer aer-eu, gaqnya-awr mrdov ni laer aer-eu heu arlawr, tsaq-eu gaq aer sher, shawr-eu gaq aer sher, tsaq-eu gaq-eu jeq, shawr-eu gaq-eu jeq bif tsaq nya ni lawr arlawr. Kharngeur ghaq-anr ngar nawq-anr gaq ma laer aernaeq-aer naeq-aer can-awq, maqgeuf nya nga khoer maqnga laq? Aerkhawf yawshawr saflar aqdui-anr panmaeq naeqlaf nga. Aqdui yawkaq yawr-aer gaq paq nga, tiq ghaq tirghaq yawkaq gaq-eu jeq khoer aqdui ya zmq nga laer lawr arlawr. Arsaq saq-eu arlawr, shaqzanq tiq nyiq smr, shaqzanq keuvle ngae noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรามีความหวัง เมื่อเรามีปัญหา เรามองดูพระเจ้ามากกว่าดูปัญหาที่อยู่ข้างหน้าเรา Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer ghardzaq garkawv keuvle ngae tiqjawr yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr nae sheuqghae luf mae arlawr. Miqyaer-anr dawqpae taqnya ni gharduq yawshawr saflar cawba naeqlaf mae gawr pyeuflar-eu ghardzaq garkawv nav maqtser lawr arlawr. Yaerbof heulof-aer maqaer taq-a laer aer sher. Teugar anr mae le par dmq lafkhoer yaerbof heulof-aer maqaer taq de. Haeq guilar ma aqjox-aer maqaer taq ngaq laer. Ok. Yeqsur Kali hageuf-eu tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-anr hageuf naeq-aer, heudeuq dawqtawvluf yapuq yamawr taef-a. Nar lawr, yawqjawr navluf heudeuq-anr yapuq yamawr taef-a. Nar lawr, aqcawq kharpuq kharmawr-eu lof-aer aqdui yapuq yamawr taef-a. Aqdui tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu lof-aer, yawshawr saflar aqdui-anr tsaqni aqyawf jawr-awr bipuq bimawr naeqlaf nya-eu mae. Aqdui Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr jan ngae, yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของขวัญยิ่งใหญ่มาจากพระเจ้า แล้วก็อยากทำหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรา แล้วก็เราไม่ได้รับเชื่อแล้วก็ปุ๊บ ทุกสิ่งดีแล้ว เราต้องเรียนรู้มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไง เราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มีสิทธิ์ในชีวิตของเรายังไง Aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf-eu nan nae aqdui daefzir taf laer parlar-eu khoerjeq-aer maqngeur ya arlawr. Laer lawr, myavnuiv khof taev taev-eu lof-aer paevlar-eu lof-aer lof pyeuflar nya-eu jir maqngeur ya arlawr. Aqgar nae ir nga nar, yawshawr saflar aqdui lafkhoer gar mrni, aqdui larghov arnavni pannaeq le laer heugar nae ir nga arlawr. Yawshawr saflar teughaq Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu muiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae de nyir deuq arlawr. แม่พยายามอยากอธิษฐาน ไปก่อน เราอ่านนี้ Naqba nyiq gar irtawf maqsiq arlawr. Yaerbof yawoer-euq lafkhoer tiq nyiq smr, yaerbof yawoer-euq lafkhoer jan-anr hawr-eu zanrdawq aerngae, aqgeu jeq-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-eu la. โอเคนะ ตอนนี้อาจารย์เปาโลจะเริ่มสอนหลักคำสอนสำหรับทำไมความเชื่อพระคุณของพระเจ้าดีกว่าบัญญัติ Teumirnae lawr, ghaqkhaer Pawrluv heugar maeqlar-eu laer ngaq jan-anr jeq teu aqjeq mirnae, zanrdawq khofdawq nae maqtser muiq-eu la laer lawr, arlawq. Tiq lafkhoer guima tiq nyiq sor. Pawrluv Yaerbof yawoer zmq-awr nae aqyawf ngaeqmawf-eu garkawv ja shaw taq-euq mae. Nyiq, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae. Heu ngae keuvni zanrdawq maqbi dan-aer, yabuq ir-euq maqngeur-a laer aqdui siqnya ma. Miqyaer maqzaq taqni, Aqbyaqhaq nae maqjan-euq hawr-eu jaqmyawf myawf-eu garkawv khawf bibof anr taq-euq mae. โอเค อาจารย์เปาโลจะเริ่มกับเอบราฮัม เพราะว่าคนยิวภูมิใจมากเป็นลูกหลานของเอบราฮัม นี่เป็นบางสิ่งที่คนยิวชอบกลับไปตลอดเวลา เป็นลูกหลานของเอบราฮัม Ghaqkhaer Pawrluv Aqbyaqhaq-eu daefzir zmq-awr nae maeqdanq bae-euq mae. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, Yurdav tsawrhaq teu-aq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma ma laer nuikhanr shir-eu jeq jav khoer aqyawfmaf nuima lafkhoer tmqjawv ni ur ngar Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma tiq ghaq pyeuf-eu ma laer smr oer or toeqloe loe gui ngae nae arlawq, heugar Aqbyaqhaq-euq gar bae gui anr ghae nar, ur ngar Aqbyaqhaq-euq zaq ma laer nuikhanr shir-eu jeq jav laf arlawq. แล้วก็เมื่ออาจารย์เปาโลพูดแบบนี้เขาจะฟังมากขึ้น แต่ที่เราต้องเริ่มเข้าใจ พระสัญญาที่พระเจ้ามีกับเอบราฮัมไม่เหมือนกันบัญญัติที่พระเจ้าให้โมเสส Nar Yurdav tsawrhaq arlawq, Aqbyaqhaq-anr bae laer ciqcaev-awr nae ngaeq ngae tiqjawr yawfmaf narhaq. Aernar nymq mr ghaqkhaer Pawrluv maeqmawf-eu nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq khoer Aqbyaqhaq-anr biftaq-euq hawr-eu Morseq-anr biftaq khoer maqdur ler nga laer mawrlar mae arlawq. โอเค โมเสส ในเวลานี้โมเสสอายุประมาณ 86 พระเจ้าสัญญาจะมีลูกหลานเยอะมาก แต่เขายังไม่มีลูกหนึ่งคน อายุ 86 แล้ว แล้วก็ท้อใจนิดหน่อย แล้วก็เริ่มบอกพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าจะอวยพรครอบครัวของเรา แล้วก็จะมีลูกหลานเยอะมาก แล้วก็ยังไม่มีเลย Heungae yamq arlawr, Aqbyaqhaq 86 khof, 86 khof heungae ka-anr jawrluf nga lawr arlawr. Aerkhawf zaq tiq ghaq maqjawr le-euq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqma sarjax Aqbyaqhaq-anr aernaeq-euq nar, nawq-eu zaq mq khoertav ghawrleur nae hawsher, aqgeu lof-aer myaq-awr mirtsaq khoertav hawsher, gharsiq lof-aer myaq mae laer Miqyaer dawqma sarjax dzaq. Aerkhawf Aqbyaqhaq maqnoeq dov coer-a. Aqjox aqjox-aer gar aer-a laer zaq tiq ghaq-iq maqjawr le-euq siq mirnae lawr. โอเค แล้วก็พระเจ้าบอกเอบราฮัม มา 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 มาข้างนอก แล้วก็เป็นดงขึ้น แล้วก็พระเจ้าบอกว่า ดูดาว ดูดาว ฮะ เอบราฮัมนับได้ไหม Nawr aqgeu guinya mir-a laf mr hawsher laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernar-aq, guinya mae-aq, gui jircoer mae-aq, maqgui jircoer-a. นับไม่ได้ เขาบอกว่าเขามีสัญญากับเอบราฮัม อายุ 86 ยังไม่มีลูกสักคน แต่คุณจะมีลูกหลานมากกว่าดาวในโลกนี้ โอ้ ฮะ เชื่อนี่ไม่ง่าย Nar Aqbyaqhaq-anr Miqyaer dawqma sarjax dzaqtaq-awr lawr, nawr maqgui nya, aqgeu daef myav maqtser nawq-eu oeqpaq aqma lof myaq mae de laer aernaeq ngae tiqjawr, jancoer paq-aer maqghae nga lawr, uicuiv lawr lawr. ต้องคิด จักรวาล โอเค พระคัมภีร์บอกว่าจักรวาล จักรวาลนะคะ อยู่ในมือพระหัตถ์ของพระเจ้านิ่งทิ้งนี้เอง พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ โลก จักรวาลอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าขนาดนี้เอง โอ้ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่มาก Miqyaer nya-eu aqdui ha kardawq nar beu mq hawr mir nar jir mir-a lawr. Mq hawr mir-aq ngaq aqlaf-anr jav-eu haeq heulof taef laer yurtaq taef nga Miqyaer nar taef. Aqdui ha Miqyaer huiqni huiq jeq nga noeqmawr nya mir-a laq? Heugar anr deuq khawf maqnoeqmawr jircoer-a haeq. Miqyaer-anr jeq taqpar aer keuv arlawq. แล้วก็พระเจ้ากำลังมีพระสัญญากับอับราฮัมบอกว่า ลูกหลานจะมากกว่าดาว แล้วก็อับราฮัมตัดสินใจจะเชื่อ อับราฮัมไม่ต้องทำอะไร เชื่อเท่านั้น พระเจ้าจะทำที่พระเจ้าสัญญา Teumirnae arlawr, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nawq-eu zaq heugar nawr mawrlar-aq guir myaq maqtser myaqlar mae laer Miqyaer dawq maqsar jav-eu lof dzaq ngae tiqjawr, tiqjeq janr maqsiq, janrsaq janrle maqsiq nya khawf ni Aqbyaqhaq jeq tser-aq, jan-eu, Miqyaer-or, nawr janrnya mae laer ngar jan ma laer. Miqyaer-anr jan, yawqjeq yawq janr mqpar lof mae, jan-anr lof taef. ฉันอยากหนุนใจคุณ เมื่อคุณมีปัญหา มีปัญหาในครอบครัว มีปัญหาที่ทำงาน มีปัญหาที่คริสตจักร ไปข้างนอกตอนคืน แล้วก็ดูดาว แล้วก็กำลังคิดถึงพระหัตถ์ของพระเจ้า โลกของเราอยู่ข้างหน้าพระหัตถ์ของพระเจ้า จำไว้ พระเจ้าของยิ่งใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ปัญหาของเราเล็กเท่าไหร่ พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าจะช่วยเรา Aqduimaf daefzir lafkhoer gar jan garkawv ya tanqpuq ngae, yawqjeq yawq maqnoeq dov nya nya laer ngeur nar, uqcif paw lafnyir irdov-awr nae, uqduq bafleur-awr nae uqmov tav haw kar-eu lawq. Aqguir maqmawr lar khawf ni, zanrcui ni lawr khawf ni-aq, Miqyaer laf-anr jav nga laer haw-awr nae lawr, arlawq yawqjeq navluf Miqyaer aqdui-anr cawba luf mae lawr. โอเค พระเจ้าสัญญาอับราฮัม จะมีลูกหลานเยอะมาก แล้วก็จะใช้เผ่าของอับราฮัม จะเป็นพระพรทั่วโลก แล้วก็อับราฮัมเชื่อ แล้วก็พระเจ้าบอกว่าคุณเป็นคนชอบธรรม เพราะว่าเชื่อ Aqbyaqhaq Miqyaer Aqbyaqhaq nae kharaer-eu jeq-anr, Aqbyaqhaq Miqyaer nae kharaer-eu jeq-anr, ghawqmya ghaq maquir nga, yawkhav luf nga. Aqbyaqhaq Miqyaer nae kharaer-eu jeq-anr yagaq ngae arlawq, Miqyaer janrnya mae laer jan dzerdzaq-anr aqyawf tser-euq taef mae. Arlawq aerlof-aer nawq-euq tsawrjeuq tsawrca baqdanae guiqlanq za-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar taef-a laer, heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr arlawq, pyeuflar maeq lawr arlawq, jan-anr ngae tiqjawr Miqyaer guiqlanq bif maeq lawr. โอเค ที่อาจารย์เปาโลกำลังสัญญา บอกว่า พระสัญญาของพระเจ้าที่ให้อับราฮัมไม่เปลี่ยนแปลงนะ มีพระสัญญาให้อับราฮัมนานแล้ว แต่บัญญัติที่เข้ามาหลังจากนี้เป็นอีกหนึ่งอย่าง Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv arlawq, Aqbyaqhaq-anr bifnaeq-euq Miqyaer nae bifnaeq-eu dawqma sarjax khoer-aq, arlawq, jan-eu dzerdzaq-anr nae Aqbyaqhaq beu nuijan aqda laer aqduimaf zaqdzeur maeq lawr, aqduimaf siqnya ma lawr arlawq. Khoer arlawq Miqyaer nae aqyawf jan baqda mirnae dawqma sarjax bif khoer-aq, maqpar-ir-a laer. Aerkhawf ni-aq, Morseq-anr keuvle-eu dawqma sarjax khoer-aq, jar-ir tiqjeq-a. Aqbyaqhaq-anr bifnaeq lof-aer maqdur ler-a beugar mae laer maeq-eu jeq pyeuf nga arlawq. โอเค ไปต่อ โอเค ที่สอง ที่สาม Naqba smr lafkhoer jan-eu mirnae tiqnyiq smr, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu heu-aq, Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq lafju-euq gharduq taef maqngeur-a. Yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Naqba oeq tiqnyiq smr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq zanrdawq khofdawq baqdanae kakhof-eu jeq maqza haw-aq, aqdui zanrdawq khofdawq arnavni mrcaw nya-eu la? โอเค บัญญัติเข้ามาเมื่อมีคนมาก เพื่อจะเริ่มบริหาร แล้วก็เพื่อจะเปิดเผยอะไรถูกอะไรผิด บัญญัติต้องมา Tsawrhaq ghawqmyani ghae-eu lafkhoer dzoeqdzaq mrnya ni-aq, zanrdawq khofdawq teu ya jav-eu nga arlawq, dzoeqdzaq mrnya ni gharduq arlawq. แต่ตามบัญญัติเต็มที่มนุษย์ทำไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนบาป เราคิดถึงตัวเอง อยากช่วยตัวเอง แล้วก็หลายครั้งเราตามบัญญัติเต็มที่ ยากสำหรับเรา Nar zanrdawq khofdawq khar aertaq-euq lof-aer janrcaw jir nya mae laq aernar khawf, maqjanrcaw jir nya arlawq. Aqjeq mirnae nar aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-awr nae shiqshaq piluf-eu baqda mirnae maqmr caw jir nya ya arlawq. Naqbar ngaq tiqnyiq smr, aqdui yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir dzeur-euq ngeur nar, aqjeq ghae-eu par ghof-ir-eu. โอเค นี่บอกว่าบัญญัติเป็นคำแช่ง ทำให้เป็นคำแช่ง เพราะว่าตอนนี้เมื่ออาจารย์เปาโลกำลังเขียน จำได้ไหม มีกฎระเบียบ 613 พยายามตาม 613 แล้วก็เป็นคำแช่งในชีวิต เพราะว่าคุณทำไม่ได้ Zanrtaq khoftaq, zanrdawq khofdawq 613 dawq-anr arlawq, tsawrhaqzaq bymr cawni janrlaf-euq teu, aqyuif aqnyir deuq teu-aq, aqjeq nga aernar, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr dur-a. Yaqkhaer yaq-eu jeq-anr teugar nae yabuq-ir gar nae aqjeq mirnae par ghof khof-ir le laer aqkhaer Pawrluv narhaq taq-euq arlawq. Naqba kof tiq nyiq smr, janr jeq aqdui-anr zanrdawq khofdawq-euq yarkhaq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq mae. เมื่อเราเชื่อพระเยซู ไม่ต้องอยู่ที่คำแช่งของบัญญัติต่อไป เรามีอิสระเพราะว่าความเชื่อ Jan-eu jeq aqdui za-awr nae arlawq, aqdui-anr kakhof naeqlaf nga. Aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf nga nar, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu. Yaqkhaer yaq khoer aqjeq nga nar, zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu khoer lawr lawr. Naqba siq tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq bifnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer yawqngaef pyeuf-ir-euq maqngeur-a. Tsawrhaq khawf ngaeqtsaev aertsaev-euq jeq-anr mrbyan-eu laer laejae-eu ngeur nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer maqmr byan-aer ghae-eu taef-a laq. โอเค พระสัญญาที่พระเจ้าให้อับราฮัมบอกว่าจะอวยพรคุณเพราะว่าคุณเชื่อ แต่บัญญัติบอกว่า ถ้าว่าทำนี้ นี่จะเกิดขึ้น ถ้าว่าทำนี้ นี่จะเกิดขึ้น ทำนี้ นี่จะเกิดขึ้น ไม่เหมือนกัน Aqbyaqhaq-anr bifnaeq-eu dawqma sarjax nar, jan-eu baqda mirnae heujeq pyeuflar mae, heujeq pyeuflar mae laer bifnaeq taq nga lar mawrlar taef-a lawr. Aerkhawf gar Morseq zir par oekeuv nar, zanrtaq khoftaq heu lor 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 yajav zanrdawq khofdawq lor dovlar-aq mya lawr. Beugar mya lawr beugar. แล้วก็เราต้องเห็นพระสัญญาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่บัญญัติเป็นอีกหนึ่งอย่าง ไม่เป็นพระสัญญา Dawqma sarjax-aq maqpov maqpar lar nya nga. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaqtaq-euq khoer guiqlanq bif ma laer aer khoer maqpov maqpar lar nya nga. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq nar, zanrdawq khofdawq khoer tiqjeq nga. Zanrdawq khofdawq teu-aq dawqma sarjax maqngeur nga. ที่ไม่พูดเมื่อกี้นี้เป็นแปดกับเก้าอัน Naqba yaef hawr naqba ghoeq tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. Sarjax-aq maqlavpar nya-eu nuitsaev biq-awr aertsaev taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Ghoeq, sarjax khoer-aq, khoer heu-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer-euq navni jav-awr Aqbyaqhaq jan nar jir-eu mae. Tser, zanrdawq khofdawq-aq, sarjax-euq maeqnan oe-awr, lafov jav-eu jeq pyeuf-eu mae laer ghovshaw-eu tsaq mae. Tser tiq, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu guiqlanq heu, zanrdawq khofdawq-anr lavbyov-eu jeq pyeuf-eu lar laq? Maqngeur-a. Laqkhar hawr-eu Lurta-euq garkawv. เรารับเชื่อพระเยซูในความเชื่อ แต่ไม่ได้บอกว่าบัญญัติไม่ดี เรามีบัญญัติอยู่ แล้วก็เราเห็นในสำหรับเรฮาบกับลูธา เขาไม่เป็นคนยิว แต่เขารับเชื่อ แล้วก็สุดท้ายเขาอยู่ในที่รุ่งของพระเยซูคริสต์ Heugar aertaq arlawr, jan mirnae kakhof-eu jeq za-eu guiqlanq heu arlawr, zanrdawq khofdawq-anr lavbyov-eu jeq pyeuf-eu lar laq? Maqngeur-a arlawr, maqngeur-a. Jan mirnae guiqlanq yawdzanr za-eu, jan mirnae guiqlanq yawdzanr uqmov yajawr-eu gar laqkhar ma hawr-eu, Lurta-anr hawngae aqyawfnyaf nyiq ghaq luf, Yurdav tsawrhaq maqngeur-a. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr janlar-awr nae noeqtsaev-awr jan ngae tiqjawr aqyawfnyaf nyiq jir ni, Yeqsur Kali-euq cuif lafkhoer tsawrmyanr anr-a arlawr, aqyawfnyaf nyiq ghaq. โอเค ทำไมพระเจ้าให้บัญญัติ Miqyaer aqjeq ghae-eu zanrdawq khofdawq bifnaeq laf-eu la? Miqyaer aqjeq ghae-eu zanrdawq khofdawq bifnaeq laf-eu la? Tiq, Oqle sher, oqle sher, taq-ir oqlar-awq. Taq-ir siq-awq lar de arlawq. Tiq gar tiqkawv lof gui ma. Tiq, nyiq, smr. Tsawrhaqzaq jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu ngeur nar, zanrdawq heu aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Nyiq, tsawrhaqzaq mrbanq mrlaeq luf-eu mirnae bifnaeq laf-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqhar yawqha maqbi lavcawv ni, garma toeqmaeq-eu gharduq bifnaeq-eu mae. Lawrgawv lawrdzer gawvtaw jav-awr yoer-eu lof-aer, mrjeq cankawv bipyeuf-eu gharduq biftaq-euq mae. Bican ni toeqmaeq nya-eu khawf, bican-anr ghaq maqbif naeqlaf nya-a. บัญญัติเปิดเผยปัญหา เปิดเผยความบาป แต่ไม่ได้ดูแลความบาป Zanrdawq khofdawq iqbax toeqmaeq naeqlaf nga. Gardzaq garkawv toeqmaeq naeqlaf nga. Aerkhawf, aqjox yajanr la laer maqmaeq naeqlaf nga nar. Smr, tiq nyiq smr, zanrdawq aqdui-anr daef-eu jeq maqbif naeqlaf nya-a. Iqbax-euq uqmov daefluf-eu yawqghaq navluf-eu khaqmae daeqkaq naeq-awr, Yeqsur Kali jawr-eu gar sheuqghae laf-eu gharduq mae. เพื่อบริหารคน แล้วก็เราเห็นความบาปเท่านั้น ไม่ได้ดูแลความบาป Khoerjeq lawr, arlawr, iqbax toeqmaeq-awr, arlawr, yawlaeq toeqmaeq-eu gharduq zanrdawq khofdawq yajav nga. Arlawr, aerkhawf ni-aq, aqdui-anr kakhof-eu jeq, aqdui-anr guiqlanq bifnaeq lar-eu jeq maqngeur nga. Arlawr, OK, teulof-aer ngeur nar, aqjox-aer yajanr-eu la laer taq nga. Teulof-aer ngeur nar, aqjox-aer yajanr-eu la? Tiq, tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Nawq-euq iqbax nae Kali-euq tsaq-awr dawr-eu jeq par geuf. Nyiq, nyiq, tiq nyiq smr. Nawr-aq, zanrdawq-euq uqmov maqpar jawr-eu mae laer siqduq-awr nae daef. Smr jir ni gui ma, tiq nyiq smr. Miqyaer nawq-anr zanrdawq-anr mrcaw-eu laer laejae-eu gar nae jan-eu lafkhoer bidaef lar mawf-eu mae. โอ้ สุดยอด โอเค ฉันอยากให้กลับไปที่สุดท้ายบทที่ 2 แล้วก็อ่านนี้อีกหนึ่งครั้ง Sanqbof myavpyawq 12 gar tiqpov pannaeq lafsher aqyuif nyir deuq, zanrdawq khofdawq-eu uqmov gar-anr ghae-awr daefluf-eu nga laer mawrlar-eu jeq laer gar bae lawr, 14 kawv-aer ghaq anr nga. Arlawr, aqduimaf gar civ guiqlar kar-eu. เราจะประเมินตัวเอง เพราะว่าเป็นนิสัยของมนุษย์ ที่เราจะกลับไม่อยู่ที่พระคุณของพระเจ้า ที่เราจะพยายามทำเอง แล้วก็เมื่อเราประเมินตัวเอง ช่วยเราเห็นมีนิสัยอะไรที่เราต้องทิ้งอยู่ Tiq-aer nae 14 kawv heu aqduimaf gui ngae de. Arlawr, gui-eu teu gui dzae-eu taef-aer maqbi pyeuf. Yawqhar yawqha tser mr kar-eu, aqdui guiqlanq yawdzanr uqmov jawrluf nya laq? Maqngeur nar, zanrdawq khofdawq uqmov gar-anr taq-awr nae jawrluf-eu nya laq? Armyav เปอร์เซ็นต์ jav nya laer aqduimaf tser mr haw ma. Arlawr, ที่เป้าหมายเราเรียนกาลาเทีย เราจะมีผู้รับใช้ที่มีใจเหมือนอาจารย์เปาโล จะปกป้องคริสตจักรตัวเอง แล้วก็ไม่ให้วิญญาณแบบนี้เข้ามาที่คริสตจักร ช่วยสมาชิกมีอิสระ แล้วก็ไม่อยู่ใต้บัญญัติ Gaqlaqtiv sanqbof heu aqduimaf dzawluf-eu arpyar aqjox daqtaq nga nar, aqduimaf gar jawrluf-eu Miqyaer gar mr zaqdeuq-or, aqduimaf lawr, maeqbanq-eu armur nae aqduimaf Kalizaq armur-anr maqbi sheuqpyawv lar maeqbanq larni gharduq aqduimaf dzawgeuf-eu tsaq mae de. Arlawr, haeq gui ma. Arlawr, gui ngae tiqjawr aqdui tser mr ma de. Yawqhar yawqha tser mr kar-eu. Arlawr, tiq tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Guiqlanq shar ngae, jaceuq-eu myav maqtser iqbax sharpyaeq-eu nyiq. Guiqlanq shar-eu lafkhoer laqkhaq maqcaer-aer yawcuiv cuiv-ir luf-eu smr. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr guiqlanq shar-eu oeq. Guiqlanq shar-eu yawqha Miqyaer-euq gharduq aqjeq jeq maqmr-eu nya laer bae-awr nae shar-eu nga. Khanqlanr-awr nyiq nyiq nyae nyae-aer ghae-awr maqzif-eu kov. Aqcawq-euq maeqshi laeqbymr maqtawv peuq-eu siq. Tsawrganr zmq-awr garkawv yawhuiq khawf, yawnyir lavnyir-awr, khoer heu-anr daeqlaef-eu yaeq. Aqmyanluf yawqha-euq mawrdo aqcawq naeq-aer ciqcaev-eu ghoeq. Aqcawq-anr gaq-eu garkawv navmaqtser, yawqha yawshawr shawr-aer daef-eu garkawv sharnoeq-awr ja-eu tser. Tsawrhaq-anr ya yur-awr nae, aqcawq nuikhanr bishir-eu laer ardzaeq-aer laejae-eu 11. Dawrcoeni maqghae-eu yawmuiq janrgeuf-eu 12. Yarkhaq dar-eu yawkawr ghawqshaq gaq-eu yawcuiv 13. Maqtsaq-eu jeq yawnyir tiqjeq nav noeqtsov hawtsov taq-euq 14. Saflar paw maeq-awr shuf-eu heu-euq baqdanae ghaq baq-awr, maqtsaq maqdawr-eu iqbax mr nya-eu mae. เราต้องระวังกับใจตัวเอง เราไม่อยากอยู่ที่พิพากษาคนอื่น เรารู้สึกว่าผิด เราผิดตลอดเวลา พระเจ้าอยากให้เรารู้พระคุณของพระเจ้า แล้วก็เรายินดีให้คนอื่นมีพระคุณของพระเจ้าด้วย Teumirnae arlawr, Miqyaer nuima tsaq-eu-aq, dui yawqhar yawqha taef-aer iqbax taqtaq-aer nuinyir nyir jawr-eu taef-aer khawf maqngeur. Aqcawq-anr taef-aer yarkhaq bidar-awr, aqcawq-anr taef-aer hawdoer nyaeflaeq-eu heudzir dzaq-anr khawf maqngeur. Arlawr, aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawmawr nae aqdui za-eu lof-aer, aqcawq-anr jir za nyani, aqdui guiqlanq pyeuf nyani, heu Miqyaer aqduimaf ngaq pyar jav-eu mae arlawr. โอเค ฉันจะอธิษฐานเผื่อ ทุกคนเตรียมใจอธิษฐาน โอ้ พระบิดาเจ้า พระองค์เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา คิดถึงละเอียด เราไม่ต้องทำอะไร เราต้องเชื่อพระองค์ แล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ ทุกสิ่งที่จะช่วยเราเดินในชีวิตนี้ จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์กับพระองค์ ที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเริ่มฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น เพื่อจะให้พระองค์นำชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อยู่ที่กฎระเบียบ จะอยู่ที่ความสัมพันธ์กับพระองค์ อยู่กับความรักของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ สำหรับที่อาจารย์เปาโลเขียนที่กาลาเทีย ช่วยเราเข้าใจเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อทุกคนที่อยู่ใต้อำนาจของเราด้วย เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู Aqmeq. Ngar uicuiv bisiq bi gaq mawf nya de arlawr. ยุโนปี